E ganz schéine gudden Owend op der Versammlung, déi éischt Biergerversammlung virtueller Aart. Ech mengen, mir sinn a speziellen Zäiten, an a speziell Zäiten, da muss ech och speziell Saachen afale loossen, fir awer nach kënnen am Kontakt ze si mat de Bierger, wann een eppes matzedeelen huet. Wéi gesot, déi éischt Biergerversammlung op virtueller Aart, wou mer de Projet vum Tram rapide wëlle virstellen. Firwat déi Idee vun deem Tram rapide? Mä mir hu schonn zënter zwee, dräi Joer si mer amgaangen am Kader vum dem Modo 2.0 Konzept, dat heescht vun eiser neier Mobilitéitsstrategie, déi mer eis an der leschter Legislaturperiod ginn hunn, fir eng genau Analys ze maache vum Land, fir ze kucke wéi mer d'Mobilitéit a Richtung, ech géing emol soen, Zäithorizont 2030, 2035 ze organiséieren a wéi mer dat organiséieren och engem Sënn, datt mer d'Entwécklung vum Land virauskucken a kucken, wou gëtt et Entwécklungsgebitter, wou wiisst d'Vëlkerung, d'Bevëlkerung am meeschten, wou entstinn Aarbechtsplazen, an datt mer dann eben intelligent Konzepter entwerfe wëllen, fir d'Mobilitéit zu Lëtzebuerg an engem Sënn ze verbesseren, datt mer net méi ëmmer hannendrulafe mat de Chantieren, de Problemer hannendrulafen, mee datt mer wierklech schonn d'Mobilitéitssystemer do stoen hunn, ier d'Entwécklung kënnt. An hei geet et drëms, fir am Fong zwee Ballungsgebitter aus dem Land, d'Ballungsgebitt Stad Lëtzebuerg, also d'Zentrum, d'Stad mat de Randgemengen, mam Ballungsgebitt Süden, dat ass dann haaptsächlech Esch, Alzette, also d'Uelzecht, a mat de Gemengen natierlech do ronderëm, Uni, alles wat do entsteet, virun allem och déi Friche industrielle, déi nei Friche, déi elo wäert entwéckelt gi vun Esch-Schëffleng, fir datt mer dat kënnen verbannen, déi zwee Ballungsgebitter mat engem Verkéierskorridor, deen eis eng aner Mobilitéit bréngt, deen eis méi effikass mécht an deen och mécht, datt mer, hoffe mer dann all zesumme, manner stauen. Ech sinn och frou, datt de Buergermeeschter vun der Stad Esch den Owend hei ass. Firwat ass hien och den Owend hei? Net nëmme well mer natierlech Esch mat Lëtzebuerg verbanne wëlle mat deem Tram, mee well mer Iech an engems haut och um Uschloss hei wëllen en zweeten Deel virstelle vun deem Konzept, dat nach net virgestallt ginn ass. Dat ass also eng, do kritt jiddwereen hei Primautéit. Duerfir huet de Buergermeeschter an ech, mir haten eis d'Wuert gi fir dat dann och hei an deem hei Kader ze maachen. An do geet et drëms, datt mer jo och transfrontalier mussen denken, dat heescht iwwert d'Grenz eraus. An niewent der Escher Gemeng op där anerer Säit, do gëtt et eng Regioun, déi nennt sech Vallée de l'Alzette a Frankräich, wou vill Frontalieren op Lëtzebuerg schaffe kommen, wou vill Entwécklung entsteet, wou mer och musse kucken, wéi mer déi ugebonne kréien un dee ganze System. An natierlech d'Gemeng Esch huet niewent der Friche Esch-Schëffleng och nach d'Lentille Terres Rouges, déi se wëllt entwéckele mat engem formidabele Projet. Dee kënne mer och an engems heimadder abauen. Also et ass schonn e bëssen e Ganz, an dat ass e bëssen dat, wat hei den Owend och sécherlech nach als e bësselchen Korint um Kuch wäert kommen, datt mer Iech an engems wäerten och Léisunge virstellen am Kader vum Transfrontalier am Zesummenhang mat der Entwécklung och vun der Lentille Terres Rouges. Also, wéi gesot, zwee Ballungsgebitter, déi matenee verbonne ginn. An duerfir wëll ech och net nëmmen, och wann den den Titel ass hei Le tram rapide, vun engem Tram hei schwätzen, mee et geet eigentlech ëm e Couloir multimodal, e multimodale Couloir, wou mer alleguerten d'Verkéiersmëttelen, déi et ginn an eiser Gesellschaft, vum Vëlo iwwert den Tram, iwwert den Auto, de Bus, den Zuch, wou mer kucken, méiglechst alles dat gutt mateneen ze kombinéieren, datt mer wierklech herno en effikasst Bild kréien, wéi mer déi zwee Bannungsgebitter matenee kënne verbannen. Hei an dem éischte Bild gesitt Der elo schonn, dat ass elo d'Awunnerzuel, déi, déi orange Flaatschen, déi Der do gesitt, dat ass natierlech d'Situatioun elo vun haut. Also dat ass am Fong d'Basisdonnéeë si vun vun Enn 2017, déi Der hei gesitt. Dat huet entretemps schonn nach e bëssen entwéckelt, sech e bëssen sech erweidert. Wat gesi mer do? Mä mir gesinn d'Regioun Süden an de Südwesten an der Stad, déi sech wäerten an den nächste Joren an engem rasanten Tempo entwéckelen, virun allem duerch déi Gebitter, also duerch déi, duerch déi Zone Belval, Südspidol, Friche, Esch-Schëffleng an dann a Richtung Haaptstad, d'Cloche d'Or, och Richtung Hesper nach, Houwald, Zéisseng, de ganze Ban de Gaasperech, also deen, deen Deel, de Südweste vun der Stad. An am Raum tëschent deenen zwee Ballungsraim Do entsteet dann natierlech extrem vill. Do gëtt et eng, eng, en Deel dertëschent, wou manner ass. Dat gesäit ee och hei op deem Bild hei, wou manner orange schrafféiert ass. Do gëtt et sécherlech och Uertschaften, mee dat ass awer net direkt un déi Ballungsgebitter ugebonnen. Ech mengen, dat géing ech soen, wann ech bei der Stad Lëtzebuerg kucken, ass déi meeschten Entwécklung bei bis Leideng, also Leideng selbstverständlech nach mat. A wann ech op där aner Säit kucke vum Süden hier, da geet dat bis d'Gemeng Monnerech mat, also déi ganz Aktivitéitszon zu Féiz. Mee a punkto Aarbechtsplaze stiechen zwee Punkten tëschent deenen Agglomeratiounsraim ervir, an dat ass d'Zone d'activité zu Féiz a besonnesch d'Zone d'activité am Bann zu Leideleng. Do eleng an der Zone d'activité am Bann zu Leideng, do wäerten an e puer Joer méi wéi 10.000 Aarbechtsplaze wäerten do sinn. An wann Der kuckt iwwerhaapt, wat haut schonn do ass, Dir gesitt un deene Punkten hei op der Kaart, dat hellblot, dat ass dat, wat et haut scho gëtt, an dat donkelblot vun deene Bullen do, dat ass dat, wat wäert kommen. An do gesitt Der éischtens emol natierlech, wann Der de Süde kuckt, zu Esch-Schëffleng, déi ganz déck Bull, déi do bäikomm ass, wou Der, wou jo natierlech am hellbloen nach net vill do ass, mee wou awer vill wäert kommen duerch eben d'Entwécklung vun der Friche industrielle, mee awer och Féiz, gesitt Der, datt dat immens wiisst an natierlech och Leideleng wäert sech nach eng Kéier par rapport zu haut verduebelen an dann natierlech de Südweste vun der Stad, wou ganz, ganz grousse Potenzial ass. Also mir hunn hei een Transportkorridor, deen haut schonn u seng Capacitéitsreserve komm ass. Ech mengen, jiddwereen, dee moies d'Autobunn hëlt vun Esch an d'Stad, ech mengen, dee weess, vu wat ech schwätzen. An de Spëtzestonnen ass dat déi meescht belaaschten Autobunn iwwerhaapt am Land, also längstens iwwert dat eraus, wat eng Autobunn eigentlech packt mat där Capacitéit, fir déi se ausgeluecht ass. Mee och Den öffentlechen Transport, mir si jo elo hei um Couloir, wou net den Zuch direkt fiert, ech mengen, mee den Zuch wësse mer och vun Esch an d'Stad, duerfir baue mer jo d'Beetebuerger Streck aus, do ass och d'Capacitéit um Limit. Mee och hei de Bus, den RGTS-Bus, dee notzt och déi Autobunn, do hu mer 3.000 Passagéier pro Richtung pro Dag, also dat ass schonn enorm. An déi Busse stinn natierlech gréisstendeels mat am Stau, dat ass net dat, wat ee sech um Optimum kéint virstelle vun öffentlichen Transport. Bon, an dee Paradigmewiessel, wéi gesot, vum Mode 2.0, wou mer gesot hunn, mir mussen eis en Zäithorizont setzen, deen iwwert 2025 erausgeet, also mir schwätzen hei haaptsächlech bis 2035, an op deem Zäithorizont muss mer da kucken, wat mer musse vun Infrastrukture bauen. Ech wëll och derbäi soen, datt déi Idee vun deem Korridor an deene Verkéiersmëttelen, wéi se hei virgesi sinn, dat ass am Fong schonn d'Resultat vun enger éischter Etüd, déi mer jo gemat hu virun zwee Joer. Do hu mer de Systementscheed gemat. Do hu mer gekuckt, Mee wat ass d'Demande bis 2035 op deem Couloir do a wat fir en neie System muss mer eventuell dropsetzen, fir datt déi Demande kann och datt dee kann erfëllt ginn, datt net alles mam Auto zum Beispill fiert, jiddwereen eleng am Auto fiert. An do sinn deemools alles gekuckt ginn, et ass e Bus à haut niveau de service ass gekuckt ginn, et ass en Zuch, klasseschen Zuch gekuckt ginn, natierlech den Tram ass gekuckt ginn, mee awer och de Monorail hu mer analyséiert. Mee et ass ganz kloer, fir dat wat mer hei brauchen, ass dee System hei an der Etüd erauskomm als dat gëeegentst. Dat hu mer zesumme gemaach mat engem och bekannten däitsch-franséische Büro, TDK vu Karlsruhe, mat Schréider et Associés zu vu Lëtzebuerger Säit aus, déi dat Ganzt mat ausgeschafft hunn. A wéi gesot, doduercher koum dee Systementscheed, deen ass virun zwee Joer getraff ginn. An hei ass elo déi nächst Phas, wou mer eis festleeën genau op den Tracé, op d'Pôles d'échangen, déi drop solle leien, a wat op déi Pôles d'échangen dohinner kënnt. An da kënnt déi nächst Etapp, déi wäert ech dann um herno wëllen och erklären. Op deem nächste Bild hei gesi mer effektiv, datt et eng Gesamtléisung gëtt. An déi Gesamtléisung, déi beinhalt natierlech an enger éischter Phas dann och een eng Extensioun vum Tram a Richtung Süden. An Dir gesitt, wann Der dat mëttelst Stéck do op der Kaart kuckt, deen duebele Fäil do, am Fong ass dat deen Deel gréisstendeels, wou deen Tram ebe méi eng héich Vitess soll fueren. Deen Tram, deen elo haut an der Stad fiert, dee ka bis 80 Kilometer an der Stonn fueren. Also herno, wann en aus dem Stadgebitt erausfiert, zum Beispill vun der Luxexpo hei op de Flughafen, do fiert jo nëmme am urbane Raum, do kann e méi eng héich Vitess, do kann e bis 80 fueren an der Stonn, do huet en och nëmme méi een Arrêt dertëschent. An hei solle mer e System aféieren, dat ass och haut méiglech, dat sinn déi nämmlecht Trammen, déi nämmlecht Gefierer eigentlech, vun, et si warscheinlech méi Sëtzplazen herno dran an deene Gefierer do wéi Steeplazen, also et ass e bësse vläicht banne aneschtes amenagéiert, mee virun allem sinn dat dann Gefierer, wou. d'Bremssystemer verstäerkt sinn an d'Bogië verstäerkt sinn, fir datt se eben méi eng héich Vitess ka fueren, kënne fueren. Mee de Prinzip ass awer deen nämmlechten, e fiert op deem Stéck do séier oder méi séier an dann natierlech, esoubal en an den urbane Raum erakënnt, ass e genau esou geschmeideg a esou flexibel am urbane Raum als liicht Gefier wéi den Tram hei an der Stad, fir datt en sech kann am Süden oder am Zentrum am urbane Raum integréieren. Déi am Norden, also deen Tram, wéi gesot, dee geet dann tëschent deenen zwee Ballungsgebitter, an déi am Norden um Tramsréseau vun der Stad Lëtzebuerg dann och kann uschléissen. Wéi déi Uschlëss herno, also kloer huet een ëmmer eng Verbindung op d'Cloche d'Or, wéi herno an der Exploitatioun dat mam mam Réseau an der Stad kënnt, dat ass eng eréischt eng eng spéit Phas, wäerte mer dat mussen decidéieren. Dat brauche mer elo net festzeleeën. Mee Dir gesitt awer och do schonn, datt de Réseau, wéi en an der Stad wäert herno ausgesinn, wann alles eng Kéier do fäerdeg ass, do komme jo och nach Extensiounen, si virgesinn op der Aler Strooss, an da gëtt en neie Boulevard gebaut, de Boulevard de Cessange, de Boulevard de Merl. Dat gëtt am Fong esou e klenge Banneréng, en Boulevard, do kënnt den Tram natierlech drop, soudatt een herno e ganz komplette Réseau am Gebitt huet vun der Haaptstad an dann eben am Süden hannen d'Verlängerung, do komme mer nach drop ze schwätzen. Am nächste Bild, do gesi mer dann op där Sektioun tëschent deenen zwee Ballungsgebitter, wéi gesot 100 Kilometer an der Stonn, well Leideleng a Féiz mat hire villen Aarbechtsplaze jeeweils ganz um Enn vun där Sektioun leien, mécht et dann och natierlech Sënn, datt den Tram do hält. Ech mengen, Leideleng wësse mer, dat ass landesplaneresch gesinn net optimal, wéi déi Zon sech entwéckelt huet. Déi ass schlecht un den öffentlechen Transport ugebannen. Déi kritt duerch dat heien natierlech elo eng formidabel nei Opportunitéit. An d'Gemeng Leideleng wäert sech sécher och doriwwer freeën, mee net nëmme si, och aner Gemenge ronderëm. An dann natierlech d'Gemeng Féiz, also d'Gemeng Monnerech, net d'Gemeng Féiz, pardon, d'Gemeng Monnerech, déi ass natierlech och frou doriwwer, well dat wäerte mer och herno gesinn, dat Ganzt hei wäert och de Gemengen, déi um ganzen Tracé leien, erlaben, urbanistesch gesinn, ganz, ganz villes zu, am Intérêt vun hire Bierger, wat d'Liewensqualitéit ubelaangt, herno ëmzegestalten. Op enger Längt also vu 17,5 Kilometer sinn am Ganzen 13 Tramsstatioune geplangt. Fënnef vun deenen 13 Arrête sinn där sougenannte Pôles d'échange, dat heescht dat sinn Ëmschlagplazen, wou den Tram entweder de Bus, de Vëlo oder esouguer och den Auto, zum Beispill ass virgesinn um beim Monkler, do soll e grousse Park and Ride gebaut ginn, fir haaptsächlech d'franséisch Frontalieren ënner anerem opzefänken, also wou dann all déi eenzel Verkéiersmëttelen sech ëmmer op deene Pôles d'échange kënne begéinen a wou een da ka bequem op den ëffentlechen Transport ëmklammen. An den Terminus vun der Linn, dee wär dann zu Bieles. Do géing dann och den Tram den Zuch nach eng Kéier begéinen. E begéint en och zwar an der Friche Esch-Schëffleng eng Kéier, well do kënnt jo och, ass jo och virgesinn, datt eng Gare hikënnt. Och do wäert en Echange kommen. Dozou komme mer och nach herno kuerz ze schwätzen. Déi Tramsarrêten, déi sinn net einfach esou ausgewielt ginn. Et ass net, datt mer eis dohinner gesat hunn an, oder d'Büroen sech geduecht hunn, wat fält eis da elo Gescheites hei an? Mee dat gëtt schonn e gewëssene Sënn. Do sinn d'Strukturdate geholl ginn, fir ze kucken, wou ass Potenzial, wou ass eng Demande do, déi och Sënn mécht, fir déi Tramsarrêten ze maachen. Dat heescht, déi si ganz kloer ausgesicht ginn op Basis vun der also vun engem Maximum vun Awunner an Aarbechtsplazen, Schüler, Visiteuren, also déi sech an engem gewëssene Rayon vu 500 Meter ronderëm do kënnen afannen, ouni datt awer natierlech déi attraktiv Reeszäiten aus den Aen verluer ginn. Dat heescht, duerfir ass och dann tëschent Féiz a Leideleng keen Arrêt méi, well soss géing dat natierlech op Käschte goe vun der Reeszäit. Ech mengen, wann een zu Esch an der Friche Esch-Schëffleng herno eraklëmmt, da kann et jo net sinn, datt deen dann elo, ech weess net, 15 Arrêtë mécht scho bis op d'Cloche d'Or, well da géing dat kee Sënn méi maachen. An do ass och, do ass och an deem Stéck, do gëtt et sécherlech Uertschaften, déi wäerte mer och ubannen, de System, mee déi kréien do net op deene Beräicher Arrêten, well dat géing kee Sënn maachen. Duerfir, wéi gesitt, Dir gesitt hei, Op där, deem Tableau, deen Der do vrun Iech hutt, eng Analys vun der Demande, an orange d'Awunner an am donkelblo d'Aarbechtsplazen. An da gesitt Der och nach eng Kéier, dat eent ass dann, also am orangen, dat ass d'Awunner vun haut, an am gielen, dat ass d'Awunner vu muer, am hellbloen d'Aarbechtsplaze vun haut, am donkelbloen d'Aarbechtsplaze vu muer. An Dir gesitt schonn eleng, kuckt Iech emol Quartier Alzette un, dat ass an der Friche Esch-Schëffleng, deen Arrêt, deen do virgesinn ass, dat ass enorm, wat deen e Potenzial huet, wat awer logesch ass, well dat ass dat mat dat gréissten Entwécklungsgebitt niewent deene klassesche Frichen, déi schonn entwéckelt ginn am Süden, also fir déi nächst 15 Joer, géing ech soen. Bon, dann den nächste Slide, ech hu gesot multimodal, dass den Tram, dass och nach aner Verkéiersmëttelen, och den d'Mobilité douce ass net vergiess. Do dee berühmte Vëlosexpresswee, dee scho laang an der Analys jo war, deen huet och elo säin definitiven Tracé kritt. An ähnlech wéi dat aktuell an der Stad ass, gëtt eebe profitéiert mam Tram, hei hei mam séieren Tram, fir eeben am Kader vun enger multimodaler Verkéiersplanung dee Vëlosexpresswee ze bauen. Wat heescht dat? Ma dat ass am Fong e Wee, dee geet kräizungsfräi gréisstendeels Richtung vum Ballungsgebitt Zentrum Richtung Esch, also haaptsächlech och op deem Stéck natierlech, wou den Tram och do zum Beispillsweis séier fiert. Dat ass och eng Streck, déi sech gutt fiert. Et ass net vill Dénivelement dran. Souwisou haut mam Pedelec kann een och vun den Distanze méi wäit fueren, also mat der Assistance électrique. Also et geet laanscht d'A4. An natierlech gesitt Der och hei, datt mer net einfach elo laanscht d'A4 eppes bauen, mee dat geet och weider am Süden, fir de ganze Süden mat ze verbannen. A wann ech dann deen nächste Bild kucke, déi Fäiler, déi do gesitt, mir profitéieren och, fir an engems all d'Uertschaften, déi op där ganzer Streck leien, ze kucken, de ganze Stroosseréseau. Herno gesitt Der dat, zu deem Projet hei gehéieren och eng ganz Hellewull vu Stroossebauprojeten. Den Här Fox vun der Direkter vun der Stroossebauverwaltung ass och hei. Wann do nach Froen dozou wären, kann een déi roueg eraschécken. Et si jo schonn eng Rei Leit, déi hunn ons jo scho Froen erageschéckt. An do ass virgesinn, datt dann och natierlech den Zoubrénger op dee Vëlosexpresswee vun den Uertschafte mat soll geregelt ginn, fir datt och dann natierlech d'Leit fir hiren, hire leschte Kilometer oder hir last mile, wéi et dann oft gesot gëtt, fir datt kënnen zum beispillsweis de Vëlo ze notzen. Also dat ass eng Vëlosexpressstreck, déi huet am Ganze 15 Kilometer a ass herno ganz héich attraktiv als Zoubrénger op den ëffentlechen Transport. Dann natierlech de Bus och net vergiess an de Covoiturage, also den Auto och net vergiess. Op der Autobunn selwer, op der Escher Autobunn, do wäerte mer d'Pannespuer op deenen zwou Säite verbreederen. Dat heescht, do kënnt dann och en digitale Portal driwwer an op där Pannespuer soll herno an de Spëtzestonnen de Covoiturage gefërdert, dat heescht, et gëtt dann eng Spuer, déi gëtt reservéiert, also pardon, nee, op der Pannespuer fueren d'Autoen eriwwer, mee op der mëttelster Spuer niewent der Leitplank, déi gëtt da reservéiert fir de Covoiturage a fir de Bus, fir datt déi séier weiderkommen. Dat heescht, mir wësse jo och, datt mer eng Moyenne hunn duerch déi Etüden, déi mer gemaat hunn zu Lëtzebuerg, vun 1,2 Persounen am Auto moies an de Spëtzestonnen. Mir wëllen dat eropgesat kréien. A wann een dat gär hätt, da muss een och kucken, datt een deene Leit, déi Covoiturage mécht, och e Virdeel bitt. Hei sollen se ee kréien, andeem se dann ebe méi schnell iwwer, mam Bus iwwer déi Spuer do weiderkommen. Also och dat, wéi gesot, den ass da virgesinn op deem nämmlechten Tracé, op där nämmlechte Steelstéck, wou de séieren Tram och op där enger Säit da fiert. An da kommen ech zu deem, wat ech scho gesot hunn. Am Ganze sinn an deem multimodale Konzept och eng 16 Stroossebauprojeten dran. De gréissten an ambitiéiste Projet ass sécherlech d'Autobunnssektioun ze optimiséieren mat den an dem also dass dat dat Stéck wat déi meeschten Autoen am Land huet, wéi ech scho gesot hunn. Mir mussen déi Echangeure Lankels a Féiz, mir mussen déi da fit maachen, datt mer den Tram, den öffentlechen Transport, de Vëlo, also mer dat alles dohinner kréien. Do gëtt et leng News fir Iech ze soen, den Echangeur vu Steebrécke wäert ech elo nach bis Enn des Joers e Gesetzesprojet an der Chamber deposéieren. Dat brauch esouguer e Finanzéierungsgesetz. Deen ass, dat ass eng risen Ëmbauaarbecht, fir datt mer dat alles do hikréien. Mee den Tram wäert awer och dann och bewierken, datt an den ëmleienden Uertschaften op där ganzer Streck eng signifikant Berouegung kënnt vum motoriséierten Trafic. Dat heescht, et gëtt e ganze Projet ronderëm gemat, fir datt op där ganzem Tronçon do d'Niewestroosse kënne berouegt ginn, net just Esch an de Südweste vun der Stad, wou ongewollten Autostrafic soll ewechgeholl ginn, mee besonnesch och d'Uertschaften, zum Beispill Leideleng, Steebrécken, Wéckreng, Monnerech, also déi wäerten all heivu profitéieren, mat zesumme mat der Ponts et Chaussées, déi dann eben déi Aarbechte wäert organiséieren an och duerchféiere loossen, fir datt mer dann profitéiere fir ronderëm Stroosseberouegungsaarbechten ze maachen. An hei hutt Der dann dat Ganzt iwwertenee geluecht. Also zesumme mam Tram entsteet also e multimodale Korridor, dee mer Iech elo hei wëlle méi konkret nach presentéieren an deem Video, deen Der elo gläich wäert gesitt. Do gesitt Der och, wéi dat dann an Zukunft ausgeet. Dat ass deen éischte Video. Et kommen dräi kleng Videoen, all vun 20 Sekonnen. Deen éischten, dat ass d'Sektioun op der Héicht Steebrécken, wéi dat duergestallt gëtt. Hei gesitt Der e Bild, wéi dat ausgesäit. Ech mengen, do gesitt Der schéin, wéi ech dat erkläert hunn, riets d'Express-Vëlospist, dann den Tram. Da gëtt dat duerch eng gréng Sträifen ofgetrennt an dann kënnt direkt déi Pannespuer, déi verbreedert gëtt, fir de Spëtzenstonnen dann den Auto eriwwer ze basculéieren. Mat engem digitale Portal gëtt dat geréiert an da gëtt déi Spuer niewent der Leitplank reservéiert fir de Bus a fir de Covoiturage, also minimum zu 3 am Auto ze sëtzen. An hei gesitt der elo de Film. Voilà. Nee, hunn ech een iwwersprongen, pardon. Den Tram also ass esou konzipéiert, datt mer duerno all Véierelstonn den Tram an d'Stad fuere loossen. Zu de Spëtzezäite pardon, kënnen am Quartier Alzette och nach Verstärkerfahrten derbäigesat ginn. Dat heescht fir Leit, déi de séieren Tronçon just wëllen huelen, zum Beispill vun dem Quartier Alzette. Dat heescht, dat ass dann d'Verbindung vun zwee grousse Pôles d'échangen, engersäits de Quartier Alzette bis Richtung Cloche d'Or, mat natierlech Féiz dann dertëschent, Arrêt. Do huet een dann all 7 Minutten en Takt, also 7 Minutten Takt. Also dat ass schonn héich attraktiv, wat do wäert herno entstoen, an enger ganz héijer Qualitéit. A vue que datt jo och hei mat nach spillt, muss ee soen, haaptsächlech am Süden, de Projet, dee mer hu vum Bus à haut niveau de service, wou Der herno um Schluss wäert eng Idee gesinn, aus deem Konzept eraus gewielt, mee dat, do komme jo e puer Linne si virgesinn, och de Bus à haut niveau service wäert eng grouss Roll spillen als Zoubrénger op deen heiten Achs. Firwat? Ma well dat natierlech och e System ass, dee mat enger ganz héijer Qualitéit, mat wéineg Arrêtë soll fueren, wou de Bus op 75 Prozent op eegener Spuer wäert fueren, fir datt mer méiglechst keng Zäit verléieren, mat engem ganz héijen Takt. An dann natierlech do dorobber grefféiert sech natierlech dann den Bustrafic local, dat heescht den TICE am Süden oder zum Beispill an der Stad de Réseau vun der AVL. Mee dat ass dann, dee spillt jo eng Roll fir d'Feinverdeelung tëschent den Uertschaften, an den Uertschafte virun allem och. Dat heescht, datt mer schonn eng gewëssen Hierarchie hei drakréie vu wéi mer de ganze Verkéier an den ëffentlechen Transport virun allem wëllen organiséieren. D'Arrêten an d'Vitesse sinn den Ament esou ausgeluecht, datt een zum Beispill vum Quartier Alzette, also den vun der Friche industrielle a Schëffleng, op d'Cloche d'Or 14 Minutte brauch oder kann een a 26 Minutte vun der Uni um Belval op d'Cloche d'Or fueren. Dat wuelgemierkt de ganzen Dag, also och an der Spëtzestonn. Duerch seng separat Assise souwuel innerorts wéi och ausseruerts kann den Tram dës Zäiten och anhalen. Dat kënne mer an der Stad hei ganz gutt beobachten. Dat kréien ech ëmmer méi Echoe wou d'Leit soen, Ah, dat ass awer e rise Qualitéitsgewënn par rapport zu virdru, well den Tram net opgehale gëtt, deen huet seng eege Spuer, wou e fiert, seng eege Prioriséierung op all Luuchtekräizung. An dat gëtt natierlech alles e Gewënn vu Reeszäit, och e Gewënn vu Previsibilitéit. Et brauch een eigentlech quasiment kee Fahrplang méi ze kucken. Et kann ee seng Deplacementer an och seng Combinen, déi ee wëllt maachen, an der Mobilitéit vill besser organiséieren. No der séierer Sektioun laanscht d'A4 féiert den Tram da jo iwwer d'Friche an d'Nordquartiere vun Esch eran. Dat gesitt der hei um Bild an da gesitt der och d'Arrêten, déi wéi se virgesi sinn do. Ech kann schonn direkt virausschécken, et ass och eng Fro gestallt ginn dozou, firwat mer grad esou fueren. An ech kann déi vläicht och direkt, mengen ech, einfach mat beäntwerten, dann hu mer dat alt scho gemat. Et ass eng Fro gestallt gi vun engem Bierger, dee seet, jo firwat hutt der dann Firwat sidd Der net méi oft un d'Garen erugefuer generell? Mee den d'Idee ass jo net, fir datt mer eng Kopie vum, vun der Fahrten oder vun deem, wat mer wëllen erschléisse vum Zuch maachen. Mir wëlle jo complémentaire sinn zum Zuch. An den Tramsréseau do begéint zweemol den Zuch, eemol an dem Quartier Alzette, also de Quartier der Friche industrielle Esch-Schëffleng, an dono natierlech um Belval. Dat heescht, do sinn zwéi Pôles d'échangen. D'Exploitatiounskonzept huet jo och do, ass jo och do dorobber ausgeriicht ginn, dat eent Stéck vu Belval an d'Friche op Schëffleng an dann dono an d'Stad. Mee dat anert, mee dat wat hei gemaach gëtt, ass complémentaire, dat ass fir déi Deeler ze erschléisse vun Entwécklungsgebitter, wou haut scho vill ass an nach vill wäert entstoen, wou den Zuch eben net bis elo hikomm ass, well et och gréisstendeels urban Raim sinn, wou et fir den Zuch relativ komplizéiert wär. Mee natierlech soll dat Ganzt matenee kommunikéieren, dat heescht den Tram schwätzt och mam Zuch op zwou Plazen am Süden an duerfir ass dat esou geduecht gewiescht. Voilà, hei gesitt Der e puer Biller, wat dat och bedeit natierlech, wann Der an den urbane Raum kommt. Ech mengen, déi, déi elo an der Stad scho konnten d'Chance hunn, vue que datt den Tram och am Innerstädteschen elo ëmmer méi fäerdeg gëtt, ech mengen, jiddweree konnt feststellen, et ass net nëmmen einfach en Tram, dee gebaut gëtt, mee do gëtt urbanistesch gesinn eng enorm Qualitéitsverbesserung vum öffentleche Raum gemaach, Plaze ginn erneiert, Kräizunge gi verschéinert, et gëtt eng Berouegung vun der Stad, gëtt d'Liewensqualitéit gëtt ganz eropgesat. An hei gesitt Der dat éischt Bild, wat mer Iech weisen. Do gesitt Der op der rietser Säit do vum, nee, pardon, dat do ass nach wéi et haut ass, hei kënnt wéi et nei ass. Do gesitt Der uewe riets gesitt Der deen neie Cactus, dee lo gebaut gëtt, op dat op där Kräizung. A wann Der schnell eng Kéier zréckgeet, kuckt Iech déi Kräizung un, wéi se haut ausgesäit, an da kuckt Der, wéi se an der Zukunft ausgesäit. Ech mengen, Dir gesitt schonn, wat dat bedeit, datt dat eng ganz aner Qualitéit gëtt. Hei nach e Bild vu engem méi no Opnam vun der Kierch aus gesinn op där Kräizung, do wou een ebe gesäit, datt een da ganz aner Méiglechkeete kritt, fir dee Raum do ze gestalten. Hei ass nach eng Loftopnam an heizou hu mer och e klenge Video, dee mech da weisen. Voilà, an dann zum Schluss natierlech geet et dann an den, op de Belval Richtung Uni, also dee ganz neie Quartier ronderëm d'Uni, wou natierlech och d'Mobilitéitsoffer vun deem Quartier ronderëm d'Uni extrem verbessert gëtt. Hei gesitt Der och nach e Bild, wéi dat dann ausgesäit an der Zukunft. Ech mengen, den Horizont hannen erkennt Der direkt och méi, wéi dee Boulevard wäert ëmgebaut ginn. An heizou gëtt et dann och nach e klenge Film. Voilà, wat sinn elo déi nächst Etappen? Ma mäin Objektiv ass, fir bis Enn 2022 dem Regierungsrot e Finanzéierungsgesetz ze presentéieren fir dee ganze séieren Tram. Dat gëtt an zwou Etappe soll dat gemat ginn. Déi éischt Etapp ass mat engem Zäithorizont vun 2028. An dat éischt Finanzéierungsgesetz, dat soll dann och deen Deel ofsécheren, dee geet bis an de Quartier Alzette, also op der Friche industrielle Esch-Schëffleng. Firwat ass dat esou wichteg, datt dat bis 2028 fäerdeg ass? Mee déi Entwécklung op där Friche, déi wäert 4, 25 ugoe reell, an déi éischt Leit wäerten do anzéien ëm 28. A wa mer dat géingen hikréien, dat doten ze maachen, dann hätte mer genau dat erreecht, wat mer am MoDu eis als Zil gesat hu fir ze soen, Mir wëllen net méi hannendru lafe mat der Mobilitéit, mee d'Mobilitéit hëlleft mat, en urbaant, neit urbaant Raumgefill ze ginn, en neien Urbanismus ze ginn, deen net méi esou autofixéiert ass, mee deen éischter mobilitéitsfixéiert ass a wou d'Liewen ganz anescht sech ronderëm gestalt. Dat Finanzéierungsgesetz, dat bedeit natierlech, datt mer den Avant-projet détaillé, Dat heescht wierklech de ganzen Detail musse bis dohinner ausschaffen. Dat ass sportlech, mee mir hu bewisen bei der éischter Deel vum Tram, dee mer elo gebaut hunn an der Stad, dee jo awer och net ohne war, wou mer duerch bebautent Gebitt gaange sinn, wou mer hu misse Leitunge verleeën, wou mer hu misse bei Null quasi ufänken, wou et keng Gesellschaft ginn ass, datt mer dat an engem esou engem Zäithorizont, esouguer nach méi engem kuerzen Zäithorizont wéi dat hikritt hunn. Hei fuere mer Deel, engem ganz groussen Deel fuere mer laanscht d'Autobunn. Mir hunn Natierlech musse mer och verschidden Emprisen nach klären, mee awer vill Emprisen huet de Stat hei schonn. Et ass souwisou e Projet do, fir déi Autobunn do ëmzebauen. Dat heescht, mir sinn, dat ass absolut machbar bei deenen Erfahrungen, déi mer haut hunn a mat där Dynamik, déi mer elo kreéiert hunn, déi mer musse bäibehalen, fir dat bis 2028 hinzekréien. Wéi gesot, d'Zil ass, d'Gesetzesprojet duerch de Regierungsrot ze huelen am bis den Dezember 2022, an dann, wann et mir no geet, an ech hoffen, datt d'Chamber dat mécht, ech, allenfalls wäert ech mech derfir asetzen, datt se et soll maachen, datt nach an dëser Legislaturperiod d'Chamber d'Finanzéierungsgesetz Gesetz stëmmt. Dat huet dann zur Konsequenz natierlech, datt mer kéinten, wa mer mat deem éischten Tracé vum Tram vun der Luxexpo. bis op de Findel vu 16,4 Kilometer da fäerdeg sinn, well dat soll jo dann Enn 23, Ufank 24 alles fäerdeg sinn, datt mer nahtlos kënne weiderfuere mat den Extensiounen a keng Zäit verléieren, fir eben, hei gesitt Der déi zwee Ballungsgebitter, enke déi déi Wolleken do maneen, fir déi maneen ze verbannen, deen Austausch, deen do besteet. Ech soen ëmmer, datt wann, wa mer haut kucken, wat mer an de Spëtzestonnen tëschent Esch a Lëtzebuerg erliewen, dee Verkéier, deen eigentlech kee Verkéier méi ass, wou, wou just nach eng Corvée deelweis fir d'Leit ass, déi mat 15 bis 20 Kilometer an der Stonn plazeweis mam Auto Stousstaang op Stousstaang fueren, dat ka jo net d'Zukunft vun der Mobilitéit sinn. Wa mer dat wëllen evitéieren, da muss mer dat do bauen. An ech mengen, datt et och essentiell ass, well soss kréie mer dat, wat mer haut an der Spëtzestonn hunn, herno de ganzen Dag iwwer. An dann éischtens wäerte mer eis net méi weiderentwéckelen, da wäerten déi Gebitter sech net méi kënnen entwéckelen. An dat do ass einfach d'Viraussetzung, datt mer esou e multimodaalt Konzept entwerfen an ëmsetzen, fir datt am Fong déi wichteg Ballungsgebitter, ekonomesch Ballungsgebitter iwwerhaapt am Land, déi mer hunn, datt déi matenee verbonne ginn, fir datt d'Uni mam Flughafen, mat der Kultur an der Stad verbonne gëtt, dat heescht, datt all déi wichteg Zentren matenee verbonne gëtt. Mir hunn nach en anere Projet Richtung Norden, an der Nordstad, mee hei ass, do, hei geet et drëms, fir déi zwee grouss Ballungsgebitter, wou och déi meeschte Leit wunnen, mateneen esou efficace ze verbannen. An da kommen ech zu engem, dat ass dann och d'Iwwerleedung zu deem Deel, dee méi spezifesch ass fir haut, fir dës Versammlung, dat ass eben d'Mobilitéit iwwer d'Grenzen eraus ze kucken, wéi ech gesot hunn. Hei gesitt Der dat Gebitt Richtung Haute Vallée de l'Alzette, dat heescht am Fong wou Esch verbonne gëtt mat enger Rei Gemengen déi aner Säit vun der Grenz, déi sech och an den nächste Jore wäerte staark entwéckelen, och wann an deene Gemengen an der Haute Vallée de l'Alzette wahrscheinlech ganz vill éischter Leit wunne kommen. 2035 wäerten do eng 80 Prozent méi Leit wunnen, wéi 2017. A wann een déi 5 transfrontalière Gemenge beienee rechent, da kënnt ee praktesch op grad esou vill Awunner, wéi haut zum Beispill d'Stad Esch huet. A mir wësse jo alleguerten, wou déi meescht vun deene schaffen, nämlech op där anerer Säit vun der Grenz, also bei eis. Dat heescht, et ass am Fong eng Wunngéigend, déi ee praktesch kéng, kéint foussleefeg vun der Gare oder eriwwer op Lëtzebuerg erreechen. Mee dat soll jo elo net den Zweck sinn. Ech menge mir sollen och do eng gutt Verbindung ubidden. A wa mer eis d'Offer, hei gesitt Der dat op deem Bild vun haut, ukucken, dann ass et jo esou, datt mer nieft enger Rei transfrontalièren RGTS-Linnen, déi an Esch oder op der A4 am Stau stinn, virun allem d'Antenne ferroviaire tëschent Audun an Esch hunn. Dat heescht Zich, déi vun Audun op Esch kommen, awer net duerchfueren, déi just do an enger Mini-Navette do hin an hier fueren. Dat ass eng Streck vun 2,5 Kilometer. Et fueren all all Dag am Ganzen eng 60 Zich op där Streck. Dës 60 Zich transportéiere pro Dag am Ganzen eng 700 Leit a béid Richtungen zesummegezielt. Dat heescht, dat sinn an der Moyenne manner wéi eng Dose Passagéier pro Zuch. An esouguer d'Awunner vun Audun selwer huelen elo scho méi den RGTR wéi den Zuch. Dat hänkt einfach domadder zesummen, datt de Bus d'Leit an dësem Raum dohinner siche geet, wou se wunnen. An dat natierlech fir d'Leit méi praktesch ass, fir dat dann esou ze benotzen iwwer de Bus. A wa mer ons dann, wéi hei gekuckt, den dem Bild hei, den Zäithorizont 2035 kucke ukucken, mat allem, wat sech op Lëtzebuerger an op franséischer Säit wäert entwéckelen, da gëtt déi Situatioun eigentlech nach besser an nach méi kloer. Mir gesi ganz däitlech hei, dass et sech 2035 an der grenziwwerschreitender Mobilitéit vun der Haute Vallée de l'Alzette eppes Substantielles par rapport zu haut muss änneren. Mir kënnen net méi och do esou weiderfueren, wéi dat haut de Fall ass, mat enger eigentlech awer schlechter Verbindung vun ëffentlechen Transport, déi mer hunn, an dann dat derzou féiert, datt se all mam Auto eriwwerkommen, wa mer dat wëlle verhënnern, da muss mer déi Schwaachpunkten, dee Status quo, dee mer haut hunn, da muss mer deen ophiewen. An dat geschitt éischtens, wéi mer virdru gesinn hunn, kënnen een dat erreechen, well een Zuchnavette 2035 proportionell nach manner Awunner erreecht, also mir gesinn dat, datt d'Zuchnavette nach manner proportionell Awunner erreecht vun der Haute Vallée de l'Alzette wéi haut. Dat ass, wann dat gesitt Der op deem Bild jo och. mat deene Fäiler do, wou déi Wunngebitter wäerten entstoen. Dat ass guer net méi op dem Zuchstreck selwer. Et sinn op där Zuch, op där, op där, op enger Zuchstreck vu just 2,6 Kilometer och keng zousätzlech Arrêtë méiglech a sënnvoll. Also wa mer elo géingen do probéieren, dat ass alles, alles analyséiert ginn, och mat der CFL zesummen dat ze maachen, dat gëtt kee Sënn an mir kriten do och emol guer net hin. An et kënnt nach derbäi, datt d'Barrière am Quartier Esch, äh, Quartier Gehiel, Gehel, pardon, zu Esch, déi wär dann nach méi laang zou, wéi se haut schonn zou ass. Och dat ass, mengen ech, kaum engem zouzemudden. An dann den drëtte Punkt, Den Escher Quartier Hiel bleift duerch d'Barrièren, déi doduercher entstinn, vum Rescht vun Esch ofgeschnidden. An déi Situatioun ass elo schonn net gutt a si géif urbanistesch ganz sécher nach méi onglécklech, wa bis och d'Lentille Terres Rouges fäerdeg ass an dann dono och um Crassier Terres Rouges flott nei Quartieren entstinn, wa mer dann déi Barrière do nach ëmmer géinge bestoe loossen. A schlussendlech bitt d'Zuchnavette de Frontalieren aus der Haute Vallée de l'Alzette weder eng direkt Ubannung un den neie Quartier vun der Friche Esch-Schëffleng nach un de séieren Tram. An duerfir muss mer eppes dorunner änneren, an dat ass dat hei, wat mer wëllt proposéieren. Wa mer also den öffentlichen Transport a speziell den Zuch fir d'Frontalieren aus der Haute Vallée de l'Alzette méi attraktiv wëlle maachen, da muss mer eis eppes Neies afale loossen. Mir mussen da wierklech eis de Kapp opmaachen a wierklech nei denken an net konservativ festhalen un deem, wat besteet, well dat bréngt eis net weider. An d'Idee wär, fir d'Frontaliere mam öffentlichen Transport dohinner sichen ze goen, wou se och wierklech wunnen, wou se sinn, wou se wunne virun allem, a se méiglechst staufräi an direkt dohinner ze bréngen, wou bis 2035, wéi een esou schéi seet, d'Musek spillt, dat heescht y inclus op d'Gare vun der CFL zum Beispill um der Lëtzebuerger Säit. An dann d'Propos, déi de Buergermeeschter vun Esch an ech selwer Iech haut wëllen duerfir maachen, an déi mer, soubal d'Situatioun et erlaabt, och mat eise franséische Kollege wëllen diskutéieren, ass folgend, Mir wëllen eben am Kader vun deem Konzept vum Bus à haut niveau de service, pardon, en transfrontalier BHNS maachen, deen de Quartier Micheville iwwer Audun, Rout Lëns, Gare Esch an den neie Quartier vun de Friche Esch-Schëffleng mat dem Pôle d'échange A4 Monkler, dee jo nei eréischt gebaut gëtt am Kader vun deem Projet hei, verbënnt. An op där Achs kritt een dann all 5 Minutten ee Bus bis op d'Gare Esch a bis op de séieren Tram, dat heescht all 5 Minutten ee Bus, wou een dann natierlech entweder vun der Gare Esch mam Zuch, jee nodeem wou e wëllt fueren, eng super schnell Verbindung huet oder iwwer de séieren Tram, wann een an de Südweste wëllt, zum Beispill vun der Stad op Cloche d'Or, eng séier Verbindung kritt. A fir datt de Bus och staufräi ka fueren, ginn eng Rei Mesurë geholl, op déi den Här Buergermeeschter herno nach wäert agoen an déi den Här Fox herno wäert an der spéiderer Zäit mat senger Equipe mussen ëmsetzen. Notamment wäert de Korridor vum BHNS transfrontalier tëschent Audun an der Rouder Lëns d'Assise vun der aktueller Zuchnavette benotzen an domat wieren an deenen neie Quartieren esouwuel op franséischer wéi och op der Lëtzebuerger Säit zousätzlech Arrêten fir en héich performanten ëffentlechen Transport méiglech. D'Barrière vum Quartier Hiel géif ewechfalen. D'Hiel kéint urbanistesch mat Esch a besonnesch mat dem neie Quartier Rout Lëns zesummewuessen. Dat wär enormen Attraktivitéitssprong fir d'Leit, déi am Quartier Hiel zu Esch wunnen. An net nëmmen de Südweste vun Esch géif urbanistesch zesummewuessen, mee déi ganz grenziwwerschreidend Agglomeratioun géif mobilitéitsméisseg zesummewuessen. Dat heescht net just duerch dëse BHNS transfrontalier, mee och duerch den een Uschloss vun Audun un de Vëlosexpresswee, dee mer och bis dohinner wëlle maachen, an un natierlech och vun do un déi aner nei Vëlositinerairen, déi d'Gemeng Esch geplangt huet op hirem Territoire, inklusiv mat där neier Vëlosbréck, déi mer bauen, Richtung vum Belval. Also eng ganz nei Mobilitéitsqualitéit, déi sech doduercher géing entstoen. Also de Frontalier, dee kritt dann op der Gare Esch net just all zweeten Zuch an d'Stad, wéi elo mam Hallefstonnentakt vun der Navette, mee duerch de Fënnef-Minutten-Takt vum BHNS Transfrontalier kritt en do all Zuch vun der CFL, well e jo all 5 Minutten eben och dohinner bruecht gëtt, brauch kee Fahrplang méi ze kucken, wann en dann vun doheem aus fortgeet. An och owes fir heem kritt en net just all 30 Minutten eng Zuchnavette fir op Gare Audun, mee all puer Minutten e séiere Bus fir vill vill méi no bei seng Hausdier ze kommen, wéi dat haut de Fall ass, wat en immense Qualitéitssprong wär fir déi Leit. An ausserdeem kéim de Frontalier op all séieren Tram fir déi Quartiere vun der Stad Lëtzebuerg. fir dohinner ze kommen, déi de séieren Tram direkt erschléisst, wéi zum Beispill eben d'Cloche d'Or, wann en an de Ban de Gaasperech wëllt fueren, mee an Zukunft och dann am neien Exploitatiounskonzept, wann dat de ganze Réseau an der Stad wäert bis fäerdeg sinn, wäerten sech nach ganz aner Méiglechkeete bidden, zum Beispill Richtung Centre hospitalier, zum Beispill och Richtung Place de l'Étoile, Kierchbierg, Findel, also alles wäert, oder Stadzentrum, dat wäert herno alles méiglech sinn vu fir déi Leit, wat e rise Gewënn ass par rapport zu haut. Also niewent villen alle Virdeeler ass hei also tatsächlech esou, mir maachen den Zuch fir d'Frontalieren méi attraktiv, Mir loossen zwar e klengt Stéck Antenne ewech, mee mir bréngen awer vill méi Leit op den Zuch en général, well mer se genau op deen Zuch bréngen, wou se och wëllen hikommen, fir dann direkt schnell op eng aner Plaz ze kommen am Land, andeems mer d'Zuchnavette am Hallefstonnert eben ersetzen duerch e BHNS am Fënnefminuttentakt, also hallef Stonn, Fënnefminuttentakt, an dann ënnerwee nach op all Enn méi Destinatioune wäert ugefuer ginn, wéi elo haut déi Zuchnavette dat wäert maachen. An hei gesitt Der nach eng Kéier um Schluss dann den Zesummespill och vun deem Ganzen, also duerch d'Ewechhuele vun der Zuchnavette an d'Aféiere vum staark prioriséierte Buslinnen op all wichtege Garen a Pôles d'échange bidde mer och de Frontaliere vun der Haute Vallée de l'Alzette attraktiv Ubannungen un all wichteg Destinatiounen, souwuel an der Agglomeratioun Süd wéi och an der Stad un. An wien aus der Haute Vallée de l'Alzette an Esch wëllt, dee kritt eng Rei direkt RGTS-Linnen. A wien op den Houwald, op de Garer Quartier, op d'Stad Lëtzebuerg, an de Pafendall oder wou och ëmmer wëllt kommen, kënnt all 5 Minutte mam BHNS entweder op d'Escher Gare, wou en den Zuch kann huelen, oder jee nodeems dann, wéi gesot, op den Tram. A wien op Féiz, Leideleng an de Südwest vun der Stad wëllt, wéi gesot, deen hëlt dann den direkte séieren Tram. Bon, ech wëll dann och enger Fro nach virgräifen, déi sécher gestallt wäert ginn an déi sech, déi ech och verstinn. Amplaz dës Zuchantenn op Audun ofzeschafen, firwat verlängert Der den Zuch vun Audun eben net direkt bis an d'Stad, wéi dat scho mol eemol war? Mee dovun mol ofgesinn, dass dat eng ganz Rei urbanistesch Problemer net géif léisen, déi ech virdu beschriwwen hunn, Quartier Hiel, Barrière an esou weider, Rout Lëns, wann dat entsteet, kommen och nach aner Problemer derbäi. Mir wäerten, wann d'Beetebuerger Streck ausgebaut ass, d'Gare Lëtzebuerg ausgebaut ass, den Zuch wäert eng ganz aner Nues kréien, et gi méi duerchgebonne Linne gemat, vum, och vum Süde Richtung Norde vum Land, um klasseschen Zuchréseau. Dat heescht, wa mer d'Duerchbanne vun de Linnen zum Beispill vun Esch bis op Miersch an Ettelbréck wëlle maachen, da verlängert d'Antenn, wa mer dat géinge maachen, déi och an d'Stad bréngen, déi hëlt eis zwee Sillonen tëschent Beetebuerg an der Stad ewech. Dat géing eis eng Rei aner Saachen net méiglech maachen. An da kënnt derbäi, datt mer och nach Sillonen brauchen an Zukunft, well mir setze jo net nëmmen d'Capacitéit erop vu Frankräich erof an d'Stad, wa mer d'Beetebuerger Streck bis ausgebaut ginn, a vun Esch erof an d'Stad, mee mir wëllen och Diddeleng, wat eng ganz, ganz grouss Agglomeratioun am Süden, mam Zuch besser ubannen, mat Direktverbindungen an d'Stad. An da géing dat Potenzial eis zum Deel och verluer goen. An et kann een, et bréngt engem eigentlech näischt méi. Par contre dat anert, dat bréngt villfälteg méi Méiglechkeeten, déi een dann kann eben notzen. Also d'Gare Audun, déi läit nun eemol do, wou se, wou se läit, also wou an der Haute Vallée de l'Alzette wunnen, läit se net onbedéngt, a wou se an Zukunft wäerte wunnen, läit se guer net méi onbedéngt, a wou se, also wou se 2035 wäerte wunne kommen. Wann d'Leit awer scho mussen an den Auto klamme fir op den Zuch ze kommen, da kënne se och iwwer d'Liaison Micheville an op den CFL Park and Ride op Belval fueren a vu Belval Université kréie se nämlech all 4 direkt Zich an d'Stad an net just nëmmen zwéin. Also et gëtt villfälteg Méiglechkeeten, et gëtt eigentlech kee Grond méi, fir, wéi gesot, sech net ze begeeschtere fir dee Projet, deen ech Iech hei virstellen. An ech géing dann dem Buergermeeschter vun Esch, dem Georges Mischo, éischtens Merci soen, datt e komm ass den Owend, an him d'Wuert ginn, datt hien nach e puer Slide ka presentéieren, wat dat fir Esch bedeit, haaptsächlech dee leschten Deel, deen ech elo presentéiert hunn. Merci. Voilà, villmools Merci, Här Minister. Ech mengen, hei sinn elo eng ganz Rei nei, modern, awer och virun allem zukunftsweisend Léisunge fir d'Stad Esch presentéiert ginn, wou Der virdrun richteg gesot hutt, wou d'Liewensqualitéit fir den Escher a ronderëm. däitlech wäerten an d'Lut goen. An dat net nëmme mat engem séieren Tram tëschent Esch an der Stad an der Stad an Esch, mee awer och virun allem mat all deene Statiounen, déi Esch desservéieren, ob dat elo op der Friche Esch-Schëffleng ass oder op den anere Statiounen. Dat wäert natierlech net nëmmen bequem sinn, mee et wäert awer natierlech eng Liewensqualitéit an d'Lut setzen, déi bis elo nach net do war. Wa mer elo den éischte Slide hei kucken, wou mer däitlech d'Lentille Terre Rouge gesinn, dee ganz lénks ass, de Site propre, do ginn et natierlech eng virun allem Avantagen fir d'Urbaniséierungsprojeten. Lentille Terre Rouge, dat den aktuellste Projet vun der Stad Esch ass, dat ass en exzellente Projet och fir d'Zukunft, awer natierlech och fir de Crassier Terre Rouge, wat mëttelfristeg a laangfristeg och e grouse Projet fir d'Stad Esch wäert ginn. Doduerch datt d'Antenne ferroviaire verschwënnt, zugonschte vun engem neie Couloir a Form vum Site propre fir de BHNS transfrontalier, déi Der virdru schonn erkläert an erwähnt hutt. Natierlech ass et e grousse Plus fir de Quartier Lentille-Terres Rouges, awer och, an dat virun allem och fir de Quartier Hiehl, en neien Arrêt Lentille-Terres Rouges, Hiehl ass einfach vill, vill méi einfach méiglech. De Kräizungspunkt mat enger Barrière als eenzegen Entrée a Sortie fir de Quartier Hiehl verschwënnt endlech an ech mengen déi Leit déi an deem Quartier wunnen, wäerten dat natierlech herno och appréciéieren. Och de Vëlo-Expresswee profitéiert och vun engem neie Couloir, well mat der aktueller Antenne ferroviaire wier et net méiglech gewiescht, datt een d'Lentille esou giff erschléissen. Um Boulevard Kennedy also d'Escher Gare, gëtt doduerch d'Coupure mat engem versenkbare Poller eng maximal Verkéiersberouegung fir den zentrale Beräich, also Kärberäich ronderëm d'Escher Gare och domatter méiglech. Wichteg, de motoriséierten Individualverkéier gëtt nach just via Bouclen an de Quartier eran an och eraus guidéiert. Do ass et am Fong geholl deen rouden, de roude Krees, déi rout Buckel, déi do an de Quartier erageet. Dat ass eng Buckel, déi dann duerch de Quartier vun Esch geet. Dass, an de Poller ass am Fong geholl gekennzeechent mat deem schwaarze Kräiz, dass do keng, keen Duerchgang méi ass fir déi ganz Boulevard Kennedy, déi ganz Strooss, déi laanscht d'Escher Gare fiert. Wéi gesot, Den motoriséierten Individualverkéier gëtt eben dann an dee Quartier eran an eraus guidéiert. Et gëtt keen Transitverkéier méi, ech mengen dat ass och ganz wichteg, ausser vum öffentlechen Transport, BHNS an Noutdéngschter natierlech, gëtt duerch de versenkbare Poller vu kengem anere Verkéiersmëttel dann méi aktivéiert. Voilà, dat doten ass elo d'aktuell Situatioun, wéi sech de Quartier vun der Gare Richtung Lentille, pardon, vun Esch-Schëffleng, also d'Friche Esch-Schëffleng am Ament duerstellt. An d'Zukunft, déi kann dann hannendrun. Den Uschlosspunkt, also d'Charnière tëschent dem neie Quartier Esch-Schëffleng an dem Escher Zentrum, gëtt virun allem am Intérêt vun der Mobilité douce an dem Transport en commun ganz nei konfiguréiert, wéi Der elo hei op deem dote Slide gesitt. Dann d'Rue du Quartier gëtt e reservéierte Couloir fir d'Bussen, natierlech och BHNS, a setzt sech a Form vum Site propre an dem neie Quartier Esch-Schëffleng fort. Dat heescht, déi ganz Verbindung do tëschent dem Zentrum vun Esch an deem neie Quartier, deen, mengen ech, och den Architektebüro Kobe vu Kopenhagen am beschte geléist huet am 2019 am Concours, dat ass natierlech och vun der vun der Mobilitéit hier excellent esou geléist. D'Mobilité douce an notamment de Foussgänger profitéiert da maximal op engem Tronçon Lentille-Terres Rouges, Crassier-Terres Rouges, Uelzechtstrooss, Esch-Schëffleng, wann ee weess, datt d'Uelzechtstrooss ronn 950 Meter huet, eng 500 Meter nach bis Lentille Terres Rouges, Crassier Terres Rouges an an Esch-Schëffleng eran, dann huet een op zwee Kilometeren eng Verbindung vum Quartier Lentille Terres Rouges bis dann an de Quartier Esch-Schëffleng eran, vun enger komplett neier Configuratioun. huet et via Esch-Schëffleng just ee Kräizungspunkt mam Stroosseverkéier, wat natierlech och dem Foussgänger, dem Vëlofuerer an natierlech och de Busse zegutt kënnt. Dëst kann dann zur Gesamtopwäertung vun der Uelzechtstrooss an dem confortabele Raccord Esch-Schëffleng an dem gewuessenen Escher Zentrum bäidroen. Dat ass natierlech och fir d'Entwécklung vun der Stad Esch primordial an och ganz, ganz wichteg fir d'Leit, déi net nëmmen am Zentrum vun Esch wunnen, mee natierlech och d'Commercen wäerten dovunner profitéieren. Déi heite Projeten, déi mer elo den Owend virgestallt hunn a virgestallt kruten, sinn natierlech och just nëmme méiglech duerch eng exzellent Zesummenaarbecht vun de Servicer vun der Escher Gemeng mat de Servicer an de Mataarbechter vum Ministère an natierlech Ponts et Chaussées an natierlech och de Leit vu Schrödier Associés, wou ech dervu profitéieren, fir deenen alleguerte Merci ze soen, well dat doten ass e Stéck vun der Zukunft, och wann et sech elo villäicht nach wäit unhéiert mat 2028, 2035, mee dat heiten ginn d'Jalonen gesat fir d'Zukunft an als Escher Buergermeeschter kann ech dat just appréciéieren an ënnerstëtzen. Villmools Merci. Jo, dann, wéi de Minister et ugekënnegt huet, voilà, dat misst dat do sinn, wéi de Minister et dann ugekënnegt huet, dann och nach e puer Wuert vu Ponts et Chaussées. Effektiv, Ech mengen, de Minister, den Escher Buergermeeschter, der huet et ugeschwat, zukunftsfäeg, et ass elo vun engem Poller an enger Strooss geschwat ginn an esou. Also mer ginn, mer si wierklech op deem Trip, Zukunft ass nit gëschter plus nach eppes, mee Zukunft ass eppes ganz anescht. Ech mengen, déi Zäit, wou mer haut sinn, ech kënnt dat esouguer als Ponts et Chaussées-Mënsch hei soen, ass, wäert mar eng ganz aner sinn wéi gëschter. An et ass schonn ugeschwat ginn, de Buergermeeschter huet et och elo gesot, hei am Stroosseréseau selwer vun Esch, wou mer, Der gesitt hei nach op deem, op deem Slide dee bloe Stréch gesinn, wou mer e Rank kréien, wou de Vëlo Expresswee kënn ronderëm gouen a wou mer wierklech un dem, nationalen um IV-Verkéier, also um motoriséierten IV-Verkéier esou wäerten, esou wäerten schaffen, datt am Fong geholl déi Weeër, déi haut ewer schonn, déi Pied, déi getrëppelt sinn, oder déi Weeër, wou Gléisen dra sinn, datt mer déi wäerten e bësselchen opléisen an deem eng aner Qualitéit ginn an ewer esou, datt et nit zum Nodeel ass vun der Mobilitéit an och nit vun der Entwécklung, déi do wäert kommen. Ech wëll just dat hei Bild nach verloossen. Hei ass dann effektiv ee Kräizungspunkt, wou de BHNS transfrontalier an de BHNS transversal am Süden, wou déi een Stéck vu rechts kommend gemeinsam maachen a sech dann eben optrennen, deen ee Richtung Frankräich an deen anere Richtung Richtung Lëtzebuerg dann weiderfueren. Wa mer elo weider ginn. Ech hunn Iech gezielt vun der Zukunft, déi dann e bësselchen anescht ass wéi gëschter plus nach een Dag weider. Hei gesitt Der schonn direkt d'Optimisatioun, also d'Kärstéck, d'Filetsstéck vun deem Ganzen. Wëll momentan, wa mer vum Trafic schwätzen, Trafic ass dat, wou jiddwereen domat geplot ass, entweder wëll en am Auto unzwuersch fiert, wou en nit gutt weider kéint, wëll e geplot ass, vläicht wëll een anere mat engem Auto viru senger Dier fiert, oder wëll en, an dat, dat wësse mer alleguerten, wëll e vläicht och mam Autobus op engem Stéck Autobunn steet, wou et nit weider geet a wou e genausou am Stau steet wéi déi aner Leit och. E groussen Défi, an de Minister huet scho virdrun gesot, wann Der elo dat schwaarzt Stéck Autobunn hei kuckt, wat elo uewen, uewe rechts aus dem Bild hei erakéint, vu Lëtzebuerg kommend, do gi mer d'Autobunn gi mer ëmamenagéieren, wou mer dann effektiv e bësselche méi Plaz kreéiere fir de Covoiturage an de Bus, fir deem eng Affektatioun ze gi vun enger Fahrspuer, dynamesch, esou datt en fonction vum Trafic dann eben déi Leit, déi dann zu méi am Auto sinn oder zu ganz vill am Bus, e Virdeel hu par rapport vun deenen aneren. Dat ass elo de Konzept, wa mer elo vu rechts uewen erakommen. Wa mer elo weiderginn, do ass et ewer esou, et ass virdrun ugeschwat ginn, mer maachen e Pôle d'échange ronderëm de Monkler, Pôle d'échange A4 nenne mer e momentan, wou d'Autoe kënnen op e Parking fueren. An do de Bus huelen, respektiv de séieren Tram fir Richtung, Richtung, Richtung Lëtzebuerg oder eben op déi aner Säit ze fueren. Do si mer dann elo wierklech an dem Häerzstéck ronderëmt den Échangeur, d'Zone d'activitéit vu Monkler, den Échangeur Lalleng, dee mer, mengen ech, alleguerte kennen. A mer si wierklech op engem Autobunnsstéck, wou momentan ongeféier 90.000 Gefierer am Dag a Spëtzenzäite fueren, wou mer zwou, ech duerf dat elo als Ponts et Chaussées-Mënsch hei soen, mickreg Fahrspuren op all Säit hunn, mat villen Échangeuren, wou d'Échangen, d'Cisaillementer, wou déi ganz schwierig sinn. Also, dat ass schonn eng Ursaach, firwat datt d'Leit geplot si mat engem Trafic, deen einfach nit wëllt oder kënn iwwer déi do Spuere fueren, wëll et nit geet. Wa mer gären hätten, datt den IV, den Individualtrafic, d'Autoe, wann déi enzwousch anescht fueren, da musse mer déi Sektiounen, Autobunnssektiounen, déi dofir solle gemeet sinn, da mussen déi esou ëmgebaut ginn, da mussen déi funktiounstüchtig gemeet ginn, esou datt se kënne fonctionnéieren. An dat ass justement dee Projet, dee mer op deem Slide hei gesinn, déi Reconfiguration multimodale vun deem Kärstéck, vun dem Filetstéck, kéint ee elo soen, fir déi Leit, déi elo Fleesch gären hunn, géing ech elo nit soen, et ass e Filets-Filetstéck, mee et ass éischter eng duerchwuessen Entrecôte an et ass e bëssen zéi. Mer musse kucke fir déi, fir déi ze reamenagéieren, esou datt et fonctionnéiert. An domat maachen ech meng meng Schläif erëm zou op den öffentlichen Transport. Grad op deem do Stéck do geet eben déi Geschicht mat dem Covoiturage an dem Couloir bus mat enger Affectation dynamique mat den Fahrspurenzuordnung, déi fonctionnéiert nit wéi op dem Rescht vun der vun der Escher Autobunn zwësche Féiz an an a Leideleng. Mee hei musse mer wierklech eng Infrastruktur bauen, wou mer säitlech entkoppelt de Bus kënne fuere loossen, sou datt och de Bus kënn den Tram begéinen an do ongehënnert vum normalen Trafic an och deen nit hënnert. Da gesitt uewe lénks, gesitt Der e bësselchen d'Skelett oder d'Réckgrat eebe vun deem, vun deem Autobunns, vun deem Réseau structurant vun der Grande Voirie, deen eebe muss hei ëmgebaut ginn an deen absolut noutwendig ass, fir datt mer den Trafic, den IV och effikass aus den, aus den Innereien, wou mer dann mat Pollere virginn, deelweis Netztrennunge maachen an esou weider, fir déi kënnen erauszekréien. Et wäerten dann, fir an Esch eranzefueren, Der gesitt do déi dräi Feiler, 3 A, B, C, do wäerten Haaptachse bleiwen, sou datt mer am Fong geholl den Zougang zu dëser grousser Infrastruktur, datt mer deen och kënne gewährleeschten an datt och Esch accessibel ass vu méi Punkten, esou datt een ewer nit muss, wann ech dat elo duerf esou soen, duerch ganz Esch jabelen, fir a säi Quartier ze kommen, mee esou datt mer d'Echangeure kloer zougeuerdnet hunn an do eng richtig gutt Struktur drakréien. Wa mer elo deen nächste Slide kucken, do si mer dann elo beim historisch Gewuessenen, géing ech soen. Dat ass effektiv linear gewuess. Et si Quartiere bäikoum, et si Stroosse bäikoum an esou. A mer si momentan si mer zum Beispill amgaangen, do nach de Contournement vu Raemerich ze bauen. wou mer ewer matzen an deem, an där Entrecôte, wou ech Iech gesot hunn, wierklech dann e Stéck hunn mat 90.000 Autoen, déi do den Trafic nit packen, wou mer wëllen ëmbauen, fir op de Pôle d'échange Monkler ze kommen, mat Zouleef, 70.000 Autoe vu Féiz kommend, 50.000 vu Schëffleng kommend, 50.000 och vu Péiteng kommend. Dat ass momentan nit ze packen. An Der gesitt, Wann Der elo de Réseau, de Stroosseréseau an Esch selwer kuckt, mer hunn hei Strécher, déi sinn elo rout, orange gestréchelt, dat sinn am Fong geholl lauter Haaptstroossen, iwwerall Haaptstroossen, et kënn een iwwerall hifueren, et fiert jiddwereen och dohënner, wëll eben keng Plaz ass op där grousser Strooss an dat gëllt et ze änneren. fir justement déi nei Konzepter kënnen ëmzebauen an och un d'Gouen ze kréien. Nei Konzepter, ech mengen de Minister huet et gesot, de Buergermeeschter huet et och gesot, do kéint de séieren Tram, dee kéint dann geschoss aus der Stad iwwer Féiz kéint deen erageschoss an dann fiert en ewer méi urban verträglich fiert en duerch Esch, e fiert iwwer de Boulevard Grande-Duchesse Charlotte, wou mer. dann am Fong geholl deen nit méi grouss ausbauen, fir nach e banneschte Rank ganz grouss performant fir den IV ze maachen, fir den Individualverkéier, mee mer halen den Individualverkéier do sou, datt e gutt fonctionnéiert, datt déi transversal Verdeelung fonctionnéiert an datt den Tram, datt deen och do gutt doduerch kéint. A mer hunn Eng éischt Realisatioun, virdrun hu mer d'Bild gesi bei deem grousse Supermarché nieft der Kierch, déi zwou Saachen, déi grouss Publikumsmagnéite sinn do, wou mer d'Kräizung elo ëmbauen an och schonn tramkompatibel maachen, fir datt dat Ganzt dann och fonctionnéiert. Ech mengen, mer hunn op där enger Säit hu mer d'Charlotte, Op der anerer Säit hu mer de Boulevard Kennedy. Och de Kennedy, wéi de Buergermeeschter scho gesot huet, dee gi mer, dee soll zougemeet ginn. Momentan sinn dat jo déi Haaptschläichverkéier, wou dee, wou dee parasitäre Verkéier, wann ech esou wëll soen, deen elo nit onbedéngt eppes an Esch verluer huet, wou deen doduerch fiert an wou en op historisch, op historische Gléise fiert, wat mer wëllen ëmänneren. An duerfir ging ech Iech elo nach dee leschte Slide, dee leschte Slide weisen. An zwar gi mer vun där historisch gewuessener Struktur, wou jiddwereen iwwerall alles encombréiert, wëlle mer op eng Classification fonctionnelle vun eisem Stroosseréseau iwwergouen, wou mer Déi Grande voirie, dat ass d'Autobunn, de Réseau structurant, wou mer deen effektiv ausbauen. Ech hunn Iech virdru geschwat vun dem Contournement vu Raemerich, vu Frankräich kommend, wou mer déi Achsen, wou mer déi Achsen gutt duerchgängeg maache fir den IV an ewer och den Accès fir déi Leit, déi vum Auto op op den öffentlichen Transport wëllen iwwerklammen, wou mer déi Accèsen gutt maachen a wou mer natierlech dann och déi entspriechend Plaz schafen, fir datt den ÖV an Esch, an der an der Stad selwer ke fonctionnéieren a laanschtkommen an eise Réseau eise Réseau esou ëmänneren. Mer kucken, datt mer elo méi rosa Stroossen, wann Der hei den de Slide kuckt, do si rosa Stroossen, kréien, déi am Fong geholl just eng Voirie de desserte sinn, fir d'Quartieren ze desservéieren a wou mer eeben dee grousse Schläichverkéier oder den Transit, deen elo zum Beispill duerch de Kennedy geet, wou mer dee wëllen éischtens als Individualverkéier ronderëm féieren, respektiv an optimaler Weis duerch den öffentlichen Transport, ob dat elo ee BHNS transfrontalier oder den Tram rapide ass, wëllen opfänken. An dat Ganzt, wat elo nach hei op deem Slide feelt, mer behalen iwwer ee Rank, dee ronderëm Esch geet, an dat ass de Vëlo. An ech mengen, do ass eng Realisatioun, den de Minister huet et och scho gesot, déi ass grad amgaangen. A mer wäerten och kucken, fir datt dee Vëlo-Expresswee, datt deen natierlech ronderëm Esch geet an och an Esch kënn gutt ugedéngt ginn. Voilà, ech mengen, dat war de Par Ponts et Chaussées. An da ging ech just nach hei op deen allerleschte Slide ëmginn an da ging ech, mengen ech, eisem Minister erëm d'Wuert ginn. Ech soen dem Här Fox, ech soen dem Här Fox och Merci. An ech muss soen, ech si frou, datt esou vill Leit sech interesséieren. Mir hu scho 40 Froen erakritt an ech kucken, datt mer dat elo packen iergendwéi, fir méiglechst vill, esou vill wéi méiglech ze äntwerten. Ech wëll drop hiweisen, datt mer awer och nach en Owend hunn. Also dat heescht, all déi Froen, déi elo mat Bieles, Féiz, Steebrécken zum Beispill ze dinn hunn oder Leideleng, déi géinge mer an där nächster, den néngte beäntwerten. Wann awer elo een iwwer Mail eng Fro erageschéckt huet, déi Bieles, Féiz oder Steebrécken oder Leideleng betrefft an e kann natierlech sech net aschalten, da soll en eis dat just iwwer Mail soen. Da schreiwe mer, kritt e schrëftlech eng Äntwert. Dat ass guer kee Problem, keen Thema. Also mir wëlle schonn all d'Froe beäntwerte wéi se vun de Leit erakomm sinn. Ech géing elo proposéieren, datt mer der eng Rei, déi mer elo kritt hunn, schonn am Virfeld, et waren der och schonn, also et sinn der 40 am Ganze bis elo erakomm, dovun waren der eng 7, 8 schonn am Virfeld gemailt ginn, datt einfach de Christophe Reuter d'Froen der Rei no virliest an da probéieren ech déi esou gutt wéi et geet ze beäntwerten. Christophe. Merci, Här Minister. Eng éischt Fro op Franséisch. Envisagez-vous de saisir votre homologue français afin de faire en sorte que votre bureau, beau projet puisse être prolongé de quelques centaines de mètres sur le territoire français et le périmètre d'intervention de l'EPA Alzette-Belval pour desservir et servir aussi de façon équilibrée l'ensemble de ce territoire transfrontalier? Ok, ech äntwerten op Lëtzebuergesch, well et ass jo eng franséisch Iwwersetzung do. Dann ginn ech jo dovun aus, datt dat och op Franséisch iwwersat gëtt. Also, ech mengen, mir mussen oppassen, datt mer dat respektéieren, wat ech ganz am Ufank gesot hunn, wou ech erkläert hunn, datt, wéi mer op d'Idee komm si vum Tram rapide, datt dat am Fong eng Virstudie war, wou mer de Systementscheed gemaat hunn, wou mer gesot hunn, wat ass d'Demande, wou mer hunn u Leit, déi wëlle vun A no B fueren op deem Stéck, dat heescht, wat fir eng Capacitéit brauch de System, deen ech wëll an Zukunft nei aféieren. An dunn hu mer déi eenzel Systemer, déi ech virdrun och erkläert hu, gekuckt a si mer op déi heiten Idee komm. Dat ass awer elo net esou, Ech hunn den Tram ganz gär, ech fuere schrecklech gär selwer och Tram, mee ech sinn net en Tram-Fetischist. Ech wëll elo net iwwerall einfach Tramme bauen. Dat ass, ech wëll en Tram do bauen, wou de Sënn mécht. Also, wéi gesot, ech fuere wierklech extrem gär Tram, ech huelen e selwer och relativ vill, mee et muss ee kucken, datt dat Verkéiersmëttel, wat een asetzt, de Käschtepunkt, deen dat mat sech bréngt, an och d'Capacitéit, déi et huet, am Aklang ass mat der Demande, déi ech hunn op deem Stéck, wou ech vun A no B wëll Leit déplacéieren. Also an deem heite Fall, ech verstinn déi Demande, mee mir mengen duerfir, datt de Bus à haut niveau de service, wat net ze verwiesselen ass mat engem klasseschen normale Bus, dat ass dat, wat Der zu Metz gesitt, dee berühmte Métis, also ech mengen d'Fransou, franséischen Här, deen, oder wat eng Fra, eng Damm, ech weess et net, wien d'Fro gestallt huet, dee kennt dee System jo sécher, deen zu Metz ass. Dat ass net iergend e Bus, dat ass schonn e Bus mat enger méi enger héijer Qualitéit, mä deen awer an dem System hier tëschent dem normale Bus an dem Tram ass. Dat heescht, dee fir eng gewësse Capacitéit geduecht ass, dee natierlech dann och an dem Opwand, deen ech muss bedreiwen, fir en ze installéieren, och schonn net näischt ass, well dat ass net einfach, kann een net e Bus à haut niveau de service ariichten wéi eng normal Buslinn. Dat ass scho vun der Infrastruktur hier méi en Agrëff, awer nach net, awer net esou, esou en heftegen Agrëff oder et ass net esou e schwéiert, schwéieren Agrëff nach wéi en Tram oder wéi en Zuch zum Beispill. An, an dat ass awer vun der Capacitéit hier geet et duerfir duer. An et ass méi, an et ass fir dat wat ech do brauch ganz sécher dat Richtegt, wéi ech et am Ufank beschriwwen hunn och a menger Introduktioun a wéi den Escher Buergermeeschter do elo eng Kéier ënnerstrach huet, fir dat wat mer wëllen erreechen. Duerfir, mir hu ganz sécher net d'Haute Vallée de l'Alzette, wéi Der gesinn hutt, vergiess. Au contraire, mir sinn eis ganz kloer, wëlle mer matdenken, datt mer déi Frontalieren, déi do wunnen an déi bei eis schaffen, mee oder do bei eis wëllen akafe kommen oder Kultur genéisse kommen, wat och ëmmer, datt déi selbstverständlech och e gudde System kréien, deen un deen aneren hei mat ugebonnen ass a wou se déi villfälteg Méiglechkeete kréien. Voilà, déi nächst Fro. Eng zweet Fro, Firwat ass zu Esch respektiv um Belval keng Intersektioun vum Tram mam Zuchréseau virgesinn? Ech mengen, op déi Fro hat ech schonn zum groussen Deel geäntwert a menger ganzer Presentatioun. Also et gëtt zwou Interaktiounen mam Zuch um deem Réseau. Dat eent ass zu am Quartier Alzette, deen neie Quartier Alzette, wou jo och eng Gare kënnt. Also ech wëll och direkt derbäi soen, well soss, ech krut schonn oft déi Fro gestallt, d'Escher Gare, déi bleift selbstverständlech bestoen. Et huet scho Leit mech gefrot, ob mer déi géingen ofschafen. Mir denken natierlech net dodrunner, mee et kënnt eng Gare bäi am Quartier Alzette. An dann natierlech muss d'CFL herno kucken an hirem Exploitatiounskonzept mat den Zich, ob all d'Zich mussen do och halen oder net. Ech mengen, dat, dat muss ee gesinn herno, wann dat esouwäit ass. Mee do op där Gare ass ganz kloer en Echange mam Tram. An et ass jo och esou, datt deen Tram soll am Véierelstonnentrakt vum Belval Richtung Stad fueren. also Richtung Cloche d'Or fueren, an da ginn nach vum dem Quartier Alzette aus nach zousätzlech Rammen injektéiert, an de Spëtzestonne virun allem, fir datt een do en Takt huet, deen ënner 10 Minutte läit, fir vum Quartier Alzette op d'Cloche d'Or ze kommen. Also wéi gesot, do ass ganz kloer en Echange. An dann deen zweeten ass natierlech zu Bieles selwer, also do selbstverständlech huet een och en Echange mam Zuch. Mee wéi gesot, de Rescht hunn ech virdru geäntwert. Et ass net drëms gaangen, en Tramsréseau ze maachen, deen am Fong den Zuch kopéiert, mee mir mussen, wollten eppes maachen, wat eben complémentaire ass zum klasseschen Zuch. An dat ass, mengen ech, awer dat, wat mer heimat erreecht hunn. Ech wëll och soen, dat hei ass och net einfach esou eis agefall. Dat ass op Basis vun deene Strukturdaten, wéi ech gesot hunn, gekuckt ginn. Et sinn zwee Büroen, ee Lëtzebuerger Büro, dat ass de Büro Schréider, an en auslännesche Büro, déi hunn do zesummen dru geschafft elo zwee Joer. An dat ass schonn, en Fonctioun vun der Entwécklung. vun dem ganze Gebitt. Mir schaffe och enk mam Landesplanungsministère hei zesummen, well vun deene kréie mer jo d'Strukturdaten éischtens a zweetens fir wéinst der Friche Esch-Schëffleng ganz kloer, wou jo dat Gebitt ass, wou mer permanenten Austausch hu mam Landesplanungsministère. Eng drëtt Fro, Firwat gëtt de Quartier Rout Lëns net un de BHNS ugeschloss? Déi ass, wéi gesot, erakomm éier virun der Presentatioun. Ech mengen, déi Fro hunn ech séier beäntwert, well ech hunn am Ufank gesot, datt genau dat gemat gëtt duerch eng nei Linn, déi mer schafe wëllen, eben a Frankräich eriwwer. Eng véiert Fro, Wien exploitéiert duerno de séieren Tram? Ech wëllt, mir wäre schonn derbäi, datt mer iwwert d'Exploitatioun kënnte schwätzen an d'Leit astellen, fir drop ze fueren. Mee ech mengen, do ass nach e Wee ze goen. Mee ech kann awer d'Fro novollzéien. Selbstverständlech, mir féieren net, mir grënnen elo net eng nei Gesellschaft ënner erëm fir de séieren Tram, mee dat gëtt en Deel, also et gëtt vu Luxtram bedriwwen, vun der Gesellschaft Luxtram, wat eng Gesellschaft ass, déi zu 100 Prozent an ëffentlecher Hand ass. Am Moment zu 2/3 ass, et sinn zwee Aktionären an där Gesellschaft, 2/3 ass de Lëtzebuerger Staat an een Drëttel d'Stad Lëtzebuerg. An natierlech, wa mer dee Réseau eng Kéier ausbauen, da muss mer eng Kéier kucken, wéi mer déi Gesellschaft dann a puncto Richtung Gemengen nach eppes mat de Gemenge maachen a wéi mer déi an d'Boot kréien. Mee dat ass eng spéider Etapp. Mee am Prinzip ass d'Gesellschaft Luxtram, déi natierlech dee Réseau soll bedéngen. Eng fënneft Fro, Ass séchergestallt, dass de Kaf vun den Terrainen fir d'Realisatioun vun dësem Projet onproblematesch an och an deenen annoncéierten Délaiën ofgewéckelt ka ginn? Also et ass ganz sécher, wéi ech et och scho erkläert hu, vill méi einfach, fir hei deen Tracé ze baue wéi duerch d'Stad Lëtzebuerg, also am innerstädtesche Raum. Ech menge jiddwereen, deen dee Chantier konnt gesinn, huet déi Komplexitéit vun deem Chantier gesinn. An och do hu mer natierlech Emprisë missen och kafe goen an och hu mer se och entretemps all, hu mer se entretemps, géing ech och soen, bis op eng uewen op der Cloche d'Or, mee wou mer awer och a Gespréicher sinn, kritt. Hei ass et esou, datt bei der Autobunn, do gëtt et, wat een nennt, eng Zone non aedificandi, déi gëtt ëmmer mat reservéiert. Dat heescht, wann eng Strooss gebaut gëtt oder eng Autobunn gebaut gëtt, dann ass ëmmer lénks a riets esou vill Meter, Här Fox, wéi vill Meter sinn et? 25 Meter am Ganze gi reservéiert, fir dann natierlech, wann, dat ass geduecht, wann d'Strooss misst ausgebaut ginn. Bon, an deem hei ass Fall ass da kloer, mir hunn lénks a riets, do kann, do konnt keen noch eppes aneschtes realiséieren, well dat ebe reservéiert war. An deem hei Fall gëtt et da fir eben dee Couloir multimodal geduecht. Bon, do wäerte mer sécherlech och verschidde Plaze mussen nach Emprisen kafe goen. Mee et ass jo esou, wann ech e Gesetzesprojet maachen, e Finanzéierungsgesetz maachen, do hu mer jo och automatesch d'Utilité publique gëtt do drop geluecht herno. Iwwerens ass dat heiten och e Couloir, dee souwisou schonn, ech war jo schlussendlech an der leschter Legislaturperiod Landesplanungsminister an ech hu jo och vill un deem Plan sectoriel Transport geschafft, dee Couloir hei ass schonn am PST agedroe gewiescht, an de Plan sectoriel Transport agedroe gewiescht a mir wäerte selbstverständlech dann och an d'Gesetz hei d'Utilité publique drasetzen. Jo, sinn nach déi aner Froe, Christophe, déi elo, also wéi gesot, et sinn der elo eng ganz Serie, déi betreffen déi Uertschaft, wou ech virdrun opgezielt hunn. Déi wëlle mer do beäntwerten. Mee wann elo nach direkt Froen hei sinn, ech kann, kënne mer déi och nach direkt esou huelen. Hutt Dir se erakritt? Jo, ass gutt. Ech mengen, ech ka kuerz do drop agoen. Also, wéi gesot, mir kruten eng 43 Froe eran. Et si relativ vill Froen iwwert d'Trasseféierung, déi och zu Bieles, Féiz a Leideleng sinn. Wéi gesot, déi huele mer den néngten November, also nächste Méinden, no. Vill Leit hu reagéiert an hätten och gär esou e Couloir multimodal vun Diddeleng, vun Tréier kommend an esou weider. Mee dann elo zu de konkrete Froen. Hei ass zum Beispill eng konkret Fro, de Covoiturage op der drëtter Spuer op der Autobunn, ab wéi vill Leit funktionéiert deen? Kéint ee sech net virstellen, datt en dee schonn ab zwee Leit géif opmaachen? Dee funktionéiert ab dräi Leit an ech muss och soen, ech fannen op dat och berechtegt, mir wëlle jo gär, datt de Load-Factor vun an den Autoe besser gëtt. Mir sinn de Moment zu Lëtzebuerg bei 1,2. A mir wëlle gär mindestens op 1,5 kommen. Dat ass nach net an all Auto zwee Leit, mee fir datt mer an der Moyenne op 1,5 kommen, muss mer awer an de Spëtzestonne virun allem e groussen Effort maachen. A wa mer gär hätten, datt dee Couloir dann och wierklech e Virdeel ass fir déi Leit, déi och e gréisseren Effort maachen, da kënne mer net bei zwee usetzen. Ech weess zwar, datt an de Vereenegte Staaten oder anere Länner gëtt et wahrscheinlech och scho mat zwee, mee ech mengen awer, datt ee soll hei bei dräi Leit bleiwen. Dat ass iwwerens och dat, wat mer virgesinn hunn op der Autobunn A3, déi jo och ausgebaut gëtt. Do kënnt jo och e Couloir multimodal drop. Bus an Covoiturage gëtt jo do gebaut elo, dofir baue mer se jo aus, d'Autobunn dowéinst. An och do wäert d'Norm ginn 3. A mir wäerten och deen digitale System, dat gëtt jo gesteiert iwwer en digitale System, dee wäert och dorobber ausgeriicht gi, ganz kloer. Okay, dann nach eng Fro zu de Park and Riden. Déi nei Park and Riden, déi an deem Konzept solle gebaut ginn, ginn déi gratis oder ginn déi payant? Also et ass esou, datt déi Park and Riden, déi um, direkt un engem Pôle d'échange leien, do plädéieren ech derfir, datt se 24 Stonne gratis sinn, wéi mer dat och elo op verschiddene schonn hunn a wéi mer et och wäerte maachen op deenen, déi elo nach gebaut ginn, dat heescht Cloche d'Or oder um Héienhaff. Firwat 24 Stonnen? Mee et kann een, mir hu jo, de Moment hu mer jo eis Mobilitéitskaart, eis M-Kaart, déi funktionéiert jo net méi fir Ticket, vue que datt jo den Ticket net méi gëtt. Den ëffentlechen Transport ass jo gratis, mee déi funktionéiert nach ëmmer fir verschidden Déngschtleeschtungen an der, am Zesummenhang mat der Mobilitéit. Dat heescht, wann een dann an e Park and Ride fiert, da muss een, da kann een dat sech op senger Mobilitéitskaart fräischalte loossen an da muss een och nach eng Kéier entwäerten am Bus oder am Zuch, wou et eben ass, fir datt mer, fir datt jo de System och kontrolléiert ass, datt och net een dohinner stoe geet, deen net mam ëffentlechen Transport fiert. Firwat dann och nëmme 24 Stonnen? Mee well dat verhënnert eis, datt op eemol Saache gemat ginn. Mir hunn där, ech hunn där Saachen erlieft, dofir hunn ech dat och esou deemools agefouert, do hu mer festgestallt, datt op plazeweis Park and Ride benotzt gi si fir dann Busverbindungen op de Flughafen op Hahn ze organiséieren. Ech mengen, dat ass net dat, firwat mir Park and Ride bauen. An duerfir gëtt e System drop gesat, deen ebe soll kontrolléieren. Virdru war dat dann ebe mam Ticket, mee wann, vue que datt et keen Ticket méi gëtt, bleift awer déi Fonctionnalitéit op der M-Kaart bestoen. An dat fonctionnéiert eben dann nach d'nämmlecht mat der Entwäertung, wéi wann een en Ticket huet. An dann ass et natierlech esou, wann een dann am Tram oder am Bus oder wou et ebe war entwäert huet, da kann, kënnt ee mat där Kaart natierlech och dann erëm aus dem Parking eraus. Wann ee méi wéi 24 Stonne steet, da gëtt de Präis direkt richteg deier, well soss huet et kee Wäert. Da musse mer en normalen, also en normale kräftege Stonnentarif froen, well soss gëtt awer do geparkt fir aner Saachen ze maachen. Also, mee wéi gesot, prinzipiell Park and Ride ass fir Park and Ride, dat heescht, datt ech den Auto stoe loossen an do nach eppes anesches huelen. Gutt, da kommen nach eng Rei vu Froen, déi an déi selwecht Richtung ginn. Ech resüméiere se da lo emol. Et gouf jo 2005, 2006 nach eng Idee vun enger Escher Neibaustreck. Firwat huet ee sech elo fir den Tram entscheet a géint e klasseschen Zuch als direkt Verbindung vun der Stad op Esch? Also et ass jo esou, datt de, ma wéi ech gesot hunn, mir hunn de Systementscheed hu mer gekläert virun zwee Joer duerch eng Etüd, déi mer gemat hunn, wou de Büro Schréider et Associés mat TDK zesummen dat gekuckt huet, mat menger Planifikatiounscellule am Ministère, déi dat analyséiert hunn. An do ass den dote System erauskomm aus deem Grond, well mer hei eng Mëschung brauche vun engem System, deen eben urban an ausserurban ka fueren. An dat kann ech natierlech vill manner gutt mat engem schwéieren en Zuch. En Zuch, dee brauch, huet jo nach méi eng héich Capacitéit, de klasseschen Zuch, dee kann, deen transportéiert natierlech an engem Zuch nach méi Mass Leit, mee dat ass awer e schwéiert Gefier. Dat ass e Gefier, wat geduecht ass fir zwëschen zwou Agglomeratiounen, natierlech kann, wann en duerch derduerch fiert, och emol Arrête maachen an enger Agglomeratioun, mee a priori ass deen net geduecht fir herno Feinverdeelung ze maachen innerorts. An hei hu mer en, well dat jo awer e Stéck ass, just tëschent Féiz a Leideleng ass, wou ech eben an där Logik vun engem Zuch, loosse mer emol esou fueren, mee dertëscht gréisstendeels awer urban fueren an do eng besser Feinverdeelung mat dem Tram kréie ka maachen, ounst datt ech da muss e Systemwiessel dauernd maachen, ass dat heite gewielt ginn, och par rapport zu där Capacitéit, natierlech awer och ëmmer am Zesummespill mam Zuch. Duerfir heescht et jo och, dass e Couloir multimodal, et ass ni e Verkéiersmëttel vergiess. Dat heescht, mir begéine jo och den Zuch op verschiddene Pôles d'échangen an duerfir, dat eent kommt, dat eent Verkéiersmëttel kommunikéiert mat deem aneren. Ech kann herno, et kommen och déi klassesch Saachen op de Pôles d'échange wéi M-Boxen fir wéinst de Vëloen an esou weider. Also ech mengen, déi ganz Palett soll esou sinn, datt ech se ka kombinéiert benotzen, well d'Zukunft vun der Mobilitéit besteet jo doranner, datt ech natierlech, mir wëllen all ëmmer méi Mobilitéit, fir ons vun A no B ze bewegen, mee d'Verkéiersmëttel, wat ech notzen, wëll ech virun allem hunn, datt et effikass an enger gudder Qualitéit fonctionnéiert an datt ech et ka kombinéieren, well ech ganz oft eben oder ganz rar, ausser ech wunnen urban an ech ka quasi zu Fouss iergendwou goen oder mam Vëlo direkt iergendwou fueren, mee an der Regel hunn ech d'Schwieregkeet, datt ech eng, sou de leschte Kilometer, déi last mile hunn, also ech komme jo net meeschtens direkt vu menger Hausdier bis dohinner wou ech wëll. Meeschtens bedeit dat, datt ech zwee Systemer muss notzen oder mat engem, wann ech et mat engem wëll maachen, da komplizéiert ass. Dat ass och de klassesche Feeler jo beim Auto, datt gemengt gëtt, den Auto, do gëtt just gerechent den Tracé deen ech fueren, mee et gëtt net all dat ronderëm gerechent, datt ech muss an e Parking goen, datt ech en Auto muss ofstellen, da keng Parkplaz fannen an esou weider. Dat ass, dat alles gehéiert zum Mobilitéitsdeel. An hei ass deen dote System, well et, wéi gesot, och innerurban awer eng wichteg Fonctioun huet an zwou, zwee grouse Barzentren matenee verbënnt, mengen ech, dat Ideaalt, fir dat hinzekréien. An fonctionnéiert nach ëmmer, wéi gesot, complémentaire a mam Zuch. Gutt, dann vläicht nach eng lescht gebündelt Fro zu deem zweeten Thema vun haut, nämlech d'Antenn op Audun. Do ginn et virun allem zwou Reaktiounen, déi erausstiechen. Kann een dann net déi Zuchnavette, wéi se haut funktionéiert, op e 15-Minutten-Takt eropmaachen an doduerch méi attraktiv maachen? Respektiv déi zweet Fro, déi hannendru kënnt, wou mer zum Deel jo schonn an der Presentatioun drop agaang sinn, Kann een net sech virstellen, en S-Bahn-Prinzip z'applizéieren, datt ee vun Audun mat engem Zuch géif an d'Stad fueren? Dat ass bestëmmt en Eisebunner, deen déi Fro gestallt huet, deen net wëllt, datt ech eng Eisebunnschinn ofmaachen. Ech si selwer Eisebunner, duerfir sinn ech bal sécher, datt et en Eisebunner ass, deen se gestallt huet. Ech kann se och verstoen. Mee och do, bei der Eisebunn ass et d'nämmlecht wéi beim Tram oder beim Vëlo oder wat et och ëmmer ass vu Verkéiersmëttel, iwwer dat ech schwätzen. Ech Ech fuere grad esou gär Zuch wéi ech Tram fueren an ech deet mer ëmmer leed, wann ech net iergendwou kann Zuch fueren. Mee hei gëtt et kee Sënn. Hei kréien ech mat deem Bus à haut niveau de service, mat deem wat ech jo wëll och erreechen urbanistesch fir d'Stad Esch, mat deem wéi Esch sech entwéckele mat der Lentille an esou weider, kréien ech vill besser dat hin, fir déi Capacitéit déi ech do brauch. An, wéi gesot, ech hunn d'Schwieregkeete jo erkläert, wann ech do, wann ech vun engem stomme Gleis an e klassesche Zuchréseau, en Zuch muss injektéieren, dat weess all Eisebunner, dat ass ëmmer, dat ass e Sillon, deen ech brauch, an ech interferéieren an eng aner Streck eran, dat ass net onbedéngt ëmmer dat Allerattraktiivst, ausser et huet een natierlech soss keng aner Méiglechkeet, oder do, vun do wou et gemat gëtt, ass e grousst Potenzial do, wat dat och an deem Sënn, wéi wat ech et wëll benotzen, och hiergëtt. Da kann een dat och maachen, selbstverständlech. Mee hei, d'Analys ass hei gemaach ginn an do hu mer ons et net einfach gemaach. Do sinn Detailstudie gemaach gi fir ze kucken, an et ass och laang gekuckt ginn, ob een net kann déi doten Ideen, ob et an deem Sënn net kënnt realiséiert ginn. Mee d'Konklusioun war ass awer gezu ginn, datt dat heiten fir d'Leit, déi et wëllen notzen, vill méi bréngt an och vill méi wäert genotzt ginn, wéi dat, wat ech jeemools kann notzen oder hikréien, andeem ech an déi dote Richtung zum Beispill ginn. Gutt, da ginn et nach eng Hellewull vu Froen, wat éischter och e gutt Zeechen ass. Wéini gëtt dat elo endlech gebaut a wéini ass dat op? Bon, ech mengen, beim Tram rapide, do gouf et jo en Zäitplang, dee mer presentéiert hunn. D'Froe ginn a Richtung Roland Fox, och vun der Ponts et Chaussées, awer och un de Minister. Déi éischt Fro war, wéini deen, dat drëtt Lous vun der Liaison Micheville, also dee Contournement Remmerech, wéini datt dee kéint a Betrib goen. Da ginn ech dem Här Fox d'Wuert. Ech géing mech net trauen, iwwer Stroossebauprojeten ze schwätzen. Dann trauen ech mech. Ech mengen, et ass ganz einfach, Mer cibléieren Enn 22, uganks 23, datt déi Strooss do soll fäerdeg sinn. War nit grad alles esou séier gaangen, wéi mer geduecht haten, mee alles wäert en Enn kréien. Hei wäert och dann uganks 23 déi Strooss op sinn. Gutt, dann eng weider Fro Richtung Timing ass, voilà, den de BHNS transfrontalier huet dann definitiv och e positiven Echo kritt a Frankräich, mee do och erëm d'Fro, wéini, a wéi engem Zäithorizont kéint ee sech dat virstellen? Also ech mengen, déi, mir hu jo, ech hu gesot, 2028 soll dee Couloir multimodal bis op de Quartier Alzette, also an der Friche Esch-Schëffleng fäerdeg sinn, aus deem Grond, wou ech erkläert hunn. An dann ass jo d'Fro, dat hat ech virdrun am Fong, mengen ech, och vergiess, Wéini ass déi zweet Etapp fäerdeg? Den Horizont ass, fir dat Ganzt fäerdeg ze hunn, 2035, woubäi ech awer wëll betounen, wann een déi zweet Etapp kann, wat ee se méi ka virréckelen, wat et besser ass. Mee mir mussen och realistesch sinn, wa mer no 28, dat ass awer siwe Joer, fir duerch d'ganz urban Gebitt do ze kommen, Dat ass schonn sportlech. Mir sollen och mat, och wa mer schnell wëlle schaffen, awer realistesch bleiwen. Mee wa mer et géingen hikréien, dee ganze Couloir multimodal bis 2035 esou ze bauen, ech mengen, dann hätte mer eppes Formidables gemat. A selbstverständlech soll de BHNS am nämmlechten Zäithorizont am Gesamte realiséiert ginn. Wéini mer elo dee BHNS aus vu franséisch Aude eriwwer fäerdeg maachen. Dat muss ee gesinn an dat hänkt elo dovun of, wéi mer dat Konzept och vum BHNS am ganze Süden, ech mengen, dat hu mer jo schonn eng Kéier de Südgemengen och virgestallt, wéi mer dat wëllen an der Praxis ëmsetzen. Do sinn och vill Froen si gekläert, eng Rei mussen der och nach gekläert ginn, haaptsächlech am Detail herno, eegene Couloir an esou weider. Well et muss ee wëssen, wann een e BHNS baut op engem eegene Couloir, wann ee gär hätt, datt deen da fonctionnéiert mat enger héijer Qualitéit, Da muss een och do Leitungen à la limite verleeën. Dat ass net anescht wéi beim Tram. Well mir kënnen jo net higoen an dann, wann dann e Leitungsbroch ass, do wou grad de BHNS fiert, den drënner, an da soe mer, elo maache mer emol do emol zou oder, oder mir deviéieren en op eng onméiglech Plaz. Also et muss schonn esou sinn, datt et awer vun der Qualitéit, esou wéi e fonctionnéiert, änlech ass wéi en Tram. En huet just ebe keng Schinnen, et huet méi kleng Gefierer. Mee et ass awer schonn eng gewësse Qualitéit, déi mer do gär hätten. Mee wéi gesot, ech géing awer soen, och do dat Ganzt, de ganze BHNS Süden mat deem Ganzen hei soll alles zesumme bis 2035 fäerdeg sinn. Natierlech mat Etappen dertëschent ëmmer, wou mer eenzel Stécker, wéi elo dat hei bis Esch, Quartier Alzette 28. Mee esou kann ech mer et och am BHNS virstellen, datt mer do och verschidden Etappen eebe kucken, en fonction vun der Entwécklung vun der Regioun wëlle maachen. Gutt, dann hu mer nach eng Fro, déi e bësse méi a Richtung Urbanismus geet, also dann och eng grouss Kompetenz vun der Stad Esch. Ass virgesinn, laangscht deen Tramstracé eng Verdichtung virzegesinn, méi Wunnraum virzegesinn? Bon, d'Fro geet un déi oppe Ronn, d'Fro geet villäicht och un de fréiere Landesplanungsminister, awer och un de Buergermeeschter vun Esch. Ass am Fong d'Fro, wéi den Urbanismus elo op deen Tram sollt reagéieren, wann e bis en service ass. Jo, also déi Fro stellt sech natierlech. L'entité rouge, do sinn d'Etüde scho mat gemaach. An dann d'Etüde fir de Quartier Hiel, dat ass bestëmmt een aus deem Quartier, wou d'Fro gestallt huet, well mer och schonn a Kontakt si mat der Gemeng, mam Interesseveräin aus dem Quartier Hiel. Do sinn nach keng Etüde gemeet ginn, mee dat wäerte mer natierlech och, déi Densitéit wäerte mer net esou héich dreiwen, dass dat herno ze vill op an deem Quartier gëtt. Mee wéi gesot, do wäerten nach Etüde lafen. A bei der Lentille Terre Rouge ass, sinn jo 3.000 bis 3.200 Awunner virgesinn. A wat mer elo am Quartier Hiel maachen, ass wéi gesot nach net, nach net decidéiert. Mee et ass awer natierlech eng Opportunitéit fir de ganze Quartier, wann dat doten alles realiséiert gëtt, fir urbanistesch an awer och verkéierstechnesch eng vill, vill besser Liewensqualitéit hinzekréien, wéi et am Moment ass. Also ech ka vläicht nach just zwee Sätz ergänzend dozou soen. Ech mengen, an der Stad gesäit ee jo elo mam den Tram, dat ass, dat ass net einfach nëmmen e Verkéiersmëttel, wat mer nei aféieren, mee mir denken den öffentleche Raum komplett nei. Ech mengen net nëmmen, datt mer elo profitéieren, dat hu mir jo och national, eng national PC laanscht den Tram duerch d'Stad féieren. Ech mengen, deen op der Gare scho mol elo an de leschten zwou Woche gefuer ass, da kennt een d'Vëlospist jo elo schonn. Dat wat fir eng Qualitéit dat dat gëtt par rapport zu deem, wat mer haut a virdrun haten. Mä virdrun hat mer nämlech an där Avenue war näischt fir de Vëlo. An esou ass et och mat mat den öffentleche Plazen. D'Stad Lëtzebuerg huet d'Paräisser Plaz souguer e Biergerbedeelegungsprozess gemaach. Also et kënnt eng richteg Motivatioun bei de Leit do duerch de Fait, datt mer den, datt mer dat eng einmoleg, eng eemoleg Chance ass fir den öffentleche Raum nei ze gestalten an fir dat ze maachen, wat de berühmten däneschen Architekt ëmmer seet, de Jan Gehl, Stied fir d'Mënschen ze schafen. Stied fir d'Mënschen ze schafen, dat heescht den öffentleche Raum esou organiséieren, datt de Mënsch d'Prioritéit huet a soss näischt. Gutt, da vläicht nach eng, eng allerlescht Fro, déi e puermol gestallt gouf. Ech probéiere se da mol ze resüméieren. Déi zukünfteg Anrainer a Leit, déi dann laangscht den Tramstracé wäerten zu Esch wunnen, déi, jo, soe virun allem, datt se sech op den Tram freeën, hunn natierlech awer och eng Rei vu Bedenken. Si fannen et gutt, datt den Tram do ass, datt déi Offer do ass. Si fannen et och gutt, datt als angenehmen Nieweneffekt och den Trafic erofgeet duerch d'Reaménagementer vum Stroosseraum. Et ginn allerdéngs e puer Crainten, wat d'Vibratiounen an de Kaméidi an esou weider vum Tram ugeet. Dat ass absolut verständlech. Déi nämmlecht Froen hate mer och, wéi mer den éischten Deel gebaut hunn an der Stad. Mee ech kann déi Leit berouegen, do hu mer iwwerall Léisunge fonnt. Dat Sensibelst, wat mer haten, dat war, wéi den Tram huet misse gebaut gi laanscht de groussen Theater hei an der Stad, wou jo d'Vibratiounen natierlech eng ganz grouss Roll gespillt hunn, well op der Bühn do Stécker stattfannen an et net ka sinn, datt wann en Tram da laanscht fiert, datt d'Bühn wackelt oder ziddert oder Kaméidi erakënnt. Mee dat ass alles absolut léisbar an ass och do extrem positiv geléist ginn. An mir hunn och elo am Deelstéck zum Beispill Richtung Houwald, do si mer a Gespréich mat Bierger, wou mer deenen e Schallschutz maachen, e Lärmschutz maachen, woubäi een awer muss soen a sech net soll, also dat muss een ëmmer am Kapp behalen, den Tram ass am Endeffekt herno e Verkéiersmëttel, wat eis Verkéier, wat eis Koméidi ewech wäert huelen, well den Tram wäert derzou féieren, datt mer jo op deem, deenen Deelstécker, wou oft vill Verkéiersbelaaschtung ass, herno manner Autoe fueren hunn. Den Tram fiert awer elektresch. Den Tram, wann Der en an der Stad kuckt, bon, wann emol eng Kéier fiert oder esou, ech wëll net soen, datt e kee Koméidi mécht, dat wär jo elo iwwerdriwwen, mee awer insgesamt, wann en dee, dee, dee gleit dohinner, also dat ass bei wäitem net dee Koméidi wéi normale motoriséierte Verkéier. An duerch de Fait, datt awer den Tram extrem gutt als Verkéiersmëttel ugeholl gëtt, féiert dat zu Verlagerungen, wou Leit dann den ëffentlechen Transport och nei entdecken. Dass, dat kënnt Der roueg beobachten, et si Leit, déi klammen an en Tram, déi net onbedéngt an e Bus klammen. Dat ass, well einfach d'Liewensgefill en anert ass, wann ech an esou e Gefier eraklammen, wéi an e Bus. Dat ass méi einfach och ze notzen. Bon, an ech mengen, dat ass an alle Stied festgestallt ginn, déi dat gemat hunn, an dat wäerte mir duerfir hei och maachen. An ech sinn och optimistesch, datt dat fir Esch a fir de Süden urbanistesch gesinn immens vill bréngt, fir d'Uertschaften ëmzegestalten, well een dat dann an engems kann alles maachen. Voilà, ech gesinn, dass zënter 8 Minutte keng nei Fro méi erakomm ass. Wa mer elo nach e puer Froe sollte vergiess hunn, da beäntwerten déi, wéi de Minister dat gesot huet, online. Jo, also ech, wéi gesot, nach eng Kéier, ech wëllt all deenen, déi sech ageschalt hunn, e grouse Merci soen, datt se eis esou laang nogelauschtert hunn, fir déi vill Froen, déi mer kritt hunn. Ech hunn och gemellt kritt vun der Technik, datt d'Resonanz relativ grouss war, 220 Leit waren ageschalt, do souguer 40 franséisch Frontalier, ginn ech emol dann dovun aus, also franséisch Matbierger, déi op der franséischer Säit wunnen. Dat ass natierlech super, dat heescht den Interessen ass grouss gewiescht an dat encouragéiert eis natierlech, fir dann déi zweet Versammlung och ze maachen, well da ginn ech dovun aus, datt déi genau esou vill gekuckt gëtt a genau esou vill Froen erakënnt. An fir de Rescht wënschen ech dann nach e ganz schéinen Owend.